Suara kalian seorang istri jangan lebih keras dibandingkan suara kami seorang suami. Beuleueh moh bicara maghrib, awak nyoe inong, tabiat perempuan lembut. Nyoe su lagèe su geulanteue. Beh, maghrib ngon lakoe slow bacut. Kecuali, lakèe meu'ah bang, lakèe meu'ah bang. Kecuali lakoe tanyoe agak brat geulinyueng biôh. Nyan pasti tamaghrib biôh. Ayah, hai. Ha. Jak sundat u siat dua boh. Awak mumu ka tu. Ha, nyoe jeuet beuék volume biôh. U dua boh sundat. Iya, nya. Dah. Nyang keudua, mangat até awak nyoe kamoe kalon awak nyoe kan. Pakriban cara Teungku peumangat até awak nyoe kalon kamoe Teungku? Kamoe lakoe seunang até. Lagèe nyoe mangat seunang até lakoe kalon tanyoe. Awak nyoe rata ibu-ibu. Oh meukeumah ibu. Bu, ibu dak, ibu, ibu mohon. Bèk ijo. Ibu. Nah, coba. Kita salah kaprahnya kita nyoe keu inoe. Tajak bak acara peresmian gob tapeugot beudak lagak-lagak tanyoe. Tajak kumu, tajak bak acara-acara syedara tanyoe lagak-lagak tanyoe. Kemudian lheueh nyan tajak bak acara lagèe nyoe awak nyoe boh beudak, awak nyoe lagak-lagak, awak nyoe duit. Kemudian cak jak ho laén jak bak keudè lagak di rumoh, sementara bedak yang kalian pakai, kecantikan yang ada pada diri kalian, yang hak kalian nampakkan kepada suami kalian sendiri, bukan kepada kami yang bukan suami kalian. Peue Pak Ji, meunyoe di luwa lagak, di rumoh lagèe nini pelé. Nah, Ji, nyang peugah keu bak gob enteuk bang kan, pakon han ék iduek di rumoh. Maka ék iduek. Meukeukeupeue. Lagak tu. Dan tanyoe bang lagèe nyan Ji. Meunyoe keuneuk inong beulagak, beudak bloe. Bèk modal babah dong. Masa lagèe nyoe, nyoe ban dua keunong malam nyoe. Poh kata. Ini, beudak bloe. Peue-peue lé jok. Hana péng tunggu. Jangan tuntut kecantikan pada suami, pada istri kita. Tanyoe kakak lagèe nyan cit. Talakèe beudak abée nyang meuhai-meuhai, takalon keuadaan lakoe tanyoe. Ukuran jiwoe seupôt ka balieng bak ikoe raja nyan, maka tagak lagèe beudak. Lakèe beudak-beudak pambu saboh. Ikoe-ikoe beudak pambu ilèe, tagak ijo ka jih. Idan nyoe lagèe nyoe, bang. Dalam membina satu mahligai rumah tangga bahagia, keuneuk aman, saling menghargai antara suami dan istri. Meunyoe hana, hana peulumpo. Keunan lagèe, tanyoe inong tugaih nyoe kalon keuadaan lakoe nyoe gaji padit. Tanyoe inong, tanyoe lakoe kalon inong, na hai inong tanyoe di rumoh. Lagèe nyan jih, bang. Meunyoe tasewa pembantu lagèe inong tanyoe keureuja, bang, 12 juta sibuleuen hai tem. Trok ka manok keumarom jak pina. Hai tem. Tapi inong tanyoe ujoe kalon. Ujoe kalon inong tanyoe. 10 manyam. Hi umu udép inai bieu. Nyang ka tacok ma lam meuha balek. Trok jinoe gohlom tapulang lom. Ateueh nan mutang, singoh tapike. Kamoe cuco hareuem. Hana lé geutanyoe. Nyoe rata-rata ibu-ibu malam nyoe jilamé awak nyoe ka habéh ka. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Ka lheueh, ka lheueh geubayeue lakoe nyoe jilamé nyoe. Uma. Laju putôn-putôn lampu, dan tembak lampu moto, meutapih-tapih syedara tanyoe bak binéh rot. Bèk lé lagèe nyoe. Itanyoe meunyoe lam moto meuyum rumoh honda, boh yum. Teukeudi umpama jih kadang syedara tanyoe dari keue tanyoe, lampu manyang honda, tadem sigoe, hana iputron, beuyakin ju lam até, oh, berarti cit nyan lampu muyueb jih. Geuh nyan jih, sabab le honda jinoe nyang lampu muyueb manyang, lampu manyang ateueh bak u. Le dah. Peue lam Supra-Supra X ah. Nyang raya mata lampu ah. Nyan cit lagèe nyoe lam moto. Walaupun tanyoe silau watèe nyan bang keunong lampu honda syedara tanyoe, tapi tak sebanding bila tatembak ngon lampu moto silau saudara kita ketika itu. Peumuphom tanyoe inan. Maka lagèe nyoe keuh, sabab tanyoe peureulèe keu rumoh honda, oh, bang. Ulôn tanyoe nyang pakai moto, peureulée keu rumoh Honda. Di ketika musibah saboh-saboh moto. Watée musibah nyan, nyang tukang tulông watée nyan, ureuëng meumoto peue ureuëng meuhonda? Ureuëng meuhonda. Geuh nyan ni. Kemudian tanyoe teurasa leubeh kaya tanyoe. Hana kaya tanyoe bang oi. Adapun óh kaya tanyoe, peureulée tanyoe keu ureuëng gasien. Nyoe di gampông Padang Geulimau. Nyoe lakée meu'ah, lakée meu'ah, hom. Bak ka le that goe lé nyoe kadang, kalau kupeugah, kalau lôn peugah bak gurée tanyoe Teungku Daniel nyoe, nyoe kadang keuneulheueh malam nyoe inoe. Kadang. Tanyoe kaya. Peureulée tanyoe keu ureuëng gasien. Nyoe lôn peugah, to peureulée keu ureuëng gasien. Watée na ureuëng meuninggai, nyang kueh kubu ureuëng kaya peue ureuëng gasien? Ureuëng gasien. Nyang tukang gulam keu reunda nyoe tau. Ureuëng gasien. Meunyoe ureuëng kaya tukang gulam, meunyoe ureuëng kaya tukang hak ék lé. Kuto bajée. Maka satu sisi kita butuh kepada orang miskin dan tanyoe gasien bék sombong mangat gasien. Bék lé tapeugah mak, maté ka teungoh lôn kueh kubu, maté ka teungoh lôn kueh kubu. Ai tangkura ai. Bék cit rasa leubeh tanyoe. Ha, yang kaya menyayangi yang miskin, yang miskin tahu diri. Nyoe jih nyang mangat udeb. Ha, geuh nyan lé jih. Dah ya. Ha, nyoe sifeuet sombong. Sombong sifeuet asé. Kemudian yang kedua sifeuet bui toh. Bui nyoe dengki, iri dan khianat. Gob bloe moto jih deumam. Gob bloe umong luwah biôk, ijih maté jok tuuem di rumoh. Ka keulewat Honda moto dialer raja intat Honda u rumoh. Syedara ikalon keu dari jiôh. Ah, nyang pasti kredit, ah, kredit, ah. Peue tajak boh ateueh ata goe. Boh dikredit, boh dipeue urusan goe. Bék sakét até tanyoe. Tanyoe makai meunyoe na lewat umpama jih Honda saboh mangat meuteumé pahala tanyoe walaupun hana meuteumé Honda. Lewat moto dialer intat Honda rumoh syedara tanyoe teuh takalon. Alhamdulillah ya Allah, ka neupeumudah raseuki awaknyan. Lagée nyan jih, teukeudi singoh meurumpok-rumpok bak jalan, teuiwoe ngon Honda, teukeudi lôn jak ngon tapak koi peuék keu lôn. Alhamdulillah, peugah. Kadang-kadang takheun jih alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyan latih laén. Na utang bak tanyoe kadang sijuta. Honda baru na utang beuhareuem item bayi. Meugeundan tu buet. Bék lagée nyoe deh. Ha, geuh nyan. Dengki, iri, khianat. Cuba kalon bui. Pat jeuet tapula ubi, oi tungke? Boh u tapula. Dipuli. Nyan tapi hana jih pajoh. Khianat. Dan bila seandainya seseorang mulai khianat, meu'en peuseuk-peuseuk pageue, meu'en peuseuk-peuseuk ateueng, ketika meu'en peuseuk-peuseuk ateueng dan peuseuk-peuseuk pageue, sadarilah ketika itu dia sedang memunculkan sifat kebabiannya. Ban takalon peuseuk pageue dek poya. Hai, poya jiôh dah poya peuseuk poya. Nyambui poya. Bék lagée nyoe. Itak nyoe barang han dipéh ngon jineurok. Ngerti dong. Ai ka poya puteubiet teuma poya. Nyan tu. Busuk dada nyoe. Han gasien tanyoe ngon simeter tanoh abang. Dan ingat tanyoe nyang biasa peuseuk tanoh, han kaya tanyoe ngon simeter tanoh ha. Anco teungoh tuboh tanyoe dikupet di tanoh ha, karat, karat. Geuh nyan. Dah. Kemudian nyang keulhèe syaitaniah, syaitaniah nyoe peue? Sulet. Sebab orang yang pertama, makhluk Allah yang pertama berbohong dan sumpah dusta adalah iblis laknatillah alaih. Watèe peugah bak Nabi Adam watèe nyan, "Adam, na katukon Adam pakon Allah hana geubi pajoh boh khuldi?" "Hana." "Karena Allah tidak ingin engkau kekal di surga ini." Sebab makna khuldi itu kekal. Barang siapa yang memakan buah khuldi, maka ketika itu dia akan kekal di surga ini. Allah hana ingin gata kekal, Adam. Makanya Allah tak membiarkan dan tak mengizinkan engkau untuk memakan buah khuldi itu sendiri. Kheun lé Nabi Adam, "Hana kupatéh." Kalau bahasa tanyoe bak budok lôn. Mandek bahasa Iblih watée nyan, "Demi Allah, Adam," sumpah di atas sumpah. Meusumpah ngon nan Allah. "Demi Allah, Adam, lôn uroe nyoe peunasihat nyang baik untuk gata." Maka geupajoh keu watée nyan phon ilée lheueh meusumpah nyoe, Siti Hawa yakin. Geupajoh keu watée nyan Siti Hawa boh kuldi nyan. Maka orang yang pertama memakan buah kuldi itu bukan Nabi Adam, tapi Siti Hawa. Kheun lé Siti Hawa kadang, "Oh, Bang Dama." Kheun lé Nabi Adam ka seungab kah ilée. Teungoh marit-marit Iblih ngon Nabi Adam, Hawa ketika itu memetik buah kuldi, langsung memakannya, yaitu menelan daripada buah kuldi. Langsung lam pruet na Siti Hawa watée nyan jeuet keu, kalau bahasa tanyoe, darah haid. Maka inong na haid, nyoe keu meu'ah boh ka kuto bi ulôn marit. Haid itu dasarnya daripada buah berdosa, yaitu buah kuldi. Maka jih ureuëng inong di ketika haid, di ketika haid itu kafarah tebusan dosa bagi dia. Ureuëng inong nyang bisa kheun watée dalam masa haid jih, beungoh sigoe, seupôt sigoe, peue ikheun, "Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzambin." Meunyoe iteumeung kheun lé sidroe ureuëng inong nyang teungoh halangan, beungoh sigoe, seupôt sigoe, geupeuluroh desya ureuëng inong nyoe oleh Allah sebagaimana luroh ôn kayée nyang ka maté. Alhamdulillahi ala kulli halin, astaghfirullah min kulli dzam. Carong. Ha, nyoe ulang sigoe teuk. Nyoe amalan dua awak nyoe. Nyoe kheun ramé-ramé. Bismillahirrahmanirrahim. Agam bék lé. Tanyoe hana nyan. Ah, tapi hana peue kadang hana ijak bak rumoh tanyoe, jeuet cit tapai. Alhamdulillahi ala kulli halin. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga teuk. Alhamdulillahi ala kulli halin. Paki dah. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Tiga teuk. Nyoe tiga teuk, oh, bék awak nyoe kheun. Tiga teuk, oh, lam peurunoe awak nyoe. Bék nanti watée halangan, "Astaghfirullah, alhamdulillah ala kulli halin, astaghfirullah ala kulli dzambin." Tiga teuk, "Astaghfirullah ala kulli halin." Tiga teuk. Nyoe tiga teuk, oh, hana payah awak nyoe kheun. Nyoe lam peurunoe awak nyoe. Alhamdulillahi ala kulli halin. Astaghfirullah min kulli dzambin. Ha, nyoe amalan bagi awak nyoe ibu-ibu, kakak-kakak lôn tuan ban bandum nyang di ketika kita halangan. Dah, pajoh boh kuldi bak Siti Hawa, teusut mahkota Siti Hawa, teusut pakaian Siti Hawa, teusut ban bandum peue nyang na bak Siti Hawa barang-barang syurga. Ketika ini turun malaikat Jibril, "Hawa, gata ka meudesya Hawa, jinoe Hawa, teubiet gata dari dalam syurga nyoe." Inoe kheueh watée nyoe Siti Hawa meungadu bak Nabi Adam. "Bang Dam," bahasa tanyoe. "Nyoe lôn teukeudi teubiet lam syeuruga, Bang, tan matu, donya, Bang, Bang, dalam syeuruga, teukeudi kap lé pacat, soe keukalon lôn. Teukeudi singoh kadang, kadang singoh lôn tidroe-droe lôn ideh, soe keu ngon lôn marit kadang, Bang." Watée nyoe keu leumoh Nabi Adam karena sayang kepada Siti Hawa, karena lemah lembutnya Siti Hawa, karena terasa sayang bak Siti Hawa. Ketika ini Nabi Adam memakan buah khuldi, dan ketika inilah bandua trôn keunoe u bumoe. Dari sinoe kheueh mulai kamoe agam nyoe, ibu bapak. Kon takot tanyoe keu kamoe inong kamoe. Peue cit? Sayang kamoe keu awak nyoe. Makai, tabiat kamoe agam biasa jih, meunyoe leumoh awak nyoe inong, teuleak kamoe agam. Tapi meunyoe kreueh awak nyoe inong, payah piléh gigoe. Nyan dong kunci kamoe agam. Nabi Adam pakon teubiet dari dalam syeuruga? Karena didorong rasa sayang kepada Siti Hawa. Hana yum mangat syeuruga karena sayang keu Siti Hawa. Lagée nyoe keu kamoe agam, hana yum hareuta bak kamoe, nyang penting awak nyoe nyan leumah leumbut. Woe keureuja kamoe awak nyoe mantong mangat i muka takalon, bék jumut lagée babah baneng. Kadang-kadang kamoe woe keureuja ohé, kém awak nyan dong ka jeuet kamoe. Sabab na padit uroe nyang ka ulikot, pernah lôn jak pidato u Krueng Batée, rumoh sikula beungoh lôn jak watée nyan, lôn seutôt saboh moto keri lé moto inoe lé moto ipa. Teutuléh bak likot moto keri nyan peue? Perasaan seorang suami ketika itu. Trép lôn seutôt dua pai nyan. Tuléh nyan lagée nyoe, leubeh kureueng. Tak perlu kau tahu penderitaanku di jalan. Tapi senyumanmu ketika kupulang itu yang kubutuhkan. Oh, dabuah nyoe latih. Tapi ini kenyataan, oh, realita. Puléh hai kamoe, meunyoe awak nyan, sigoe-goe. Coba lah ujong nyan hana pati. Dah lah ya. Orang yang pertama berbohong ketika itu makhluk Allah pertama berbohong, yaitu iblis. Maka sifat ureueng nyang sulet, ha, nyoe sifat iblis sedang dia munculkan ketika itu, sifat syaitaniah. Maka nyoe bèk sulet-sulet. Meunyoe keu lé ureueng tuha tanyoe, sulet tacok keu pangkai, kanjai teuntèe cok keu laba. Lagèe nyan jih, Bapak. Tapi lam agama tanyoe, Bang, Ibu, na lhèe boh sulet nyang dibenarkan. Kon meudesya, bahkan meuteumeung pahala meunyoe tameusulet ngon lhèe boh sulet nyoe. Kon sulet Nabi, Nabi hana sulet. Sabab na cit sebagian tanyoe peugah peue? Nyoe sulet gèt, sulet Nabi. Nabi hantom sulet. Na nyang jitudoh Nabi sulet. Kalau tayakin Nabi sulet watèe nyan, murtad tanyoe watèe nyan. Beuingat apa? Ma Nabi pernah jitanyong lé ureueng, meunan jiplueng ureueng, jitilép lé ureueng laén. Keumudian jitanyong bak Nabi watèe nyan. Jitanyong peugah lé Nabi tanyoe, "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana deuh lôn kalon." Nyan sulet peue jujur? Dong inoe Nabi, geudong inoe, lewat ureueng plueng. Keumudian deuh ureueng tilép geuminah keunoe. Tanyong lé ureueng nyan, "Ya Rasul, Muhammad, adakah kamu melihat orang yang berlari di sini tadi?" "Seulama lôn dong inoe, Pak, hana lôn kalon ureueng lewat." Sulet peue jujur? Jujur, ma pat cit sulet Nabi? Hana sulet Nabi. Cuman tanyoe umat dibenarkan untuk sulet lhèe boh sulet. Pertama, sulet sidroe lakoe, sidroe inong bak lakoe untuk peuseunang até lakoe. Dan sulet sidroe lakoe bak peurumoh untuk peuseunang até peurumoh. Contoh lagèe nyoe, untuk tapeumangat, untuk tapeumangat ni. Sulet sidroe lakoe bak peurumoh di bidang makanan, sulet sidroe peurumoh bak lakoe di bidang pakaian. Tu boleh. Contoh kalau na umpama kon. Nyoe contoh. Atau jak undangan. Tanyoe ka keumah ateueh honda. Ka hék tapreh meukeumah. Iteubiet, meulipo ma beudak até. Cuba ayah hai kalon lôn, cuba kalon, cuba kalon tigo, cuba kalon tigo. Na meulipo beudak peue hana, na lagak lagèe nyoe na. Walaupun lagèe mak lampir rupa, jeuet takheun lagak. Ka deuk kupreh kah. Atau sulet lakoe bak peurumoh di bidang makanan, lagèe nyoe, Bang. Kadang-kadang inong tanyoe, Bang, meuaneuk cut. Tanyoe leupah tajak keureuja. Kadang magun inong tanyoe teulat. Dibloe eungkôt, kadang keumudian ditagun, laju ditagun ka poh 12 gohlom masak teumambu tanyoe mantong bak teumpat keureuja. Lagèe nyan ditagun gulèe masang keueung umpama jih. Keumudian bak teungoh iboh-boh sira, teungoh iboh-boh sira, aneuk lam pangkée dimeulawan aneuk siteungoh pak sira lagèe nyan. Umpama. Nyoe biasa teujadi kadang bak inong-inong tanyoe kadang karat-karat. Hana ipeumasak kon peulaén jih, sai ateueh uwoe ayah, peurumoh lakoe. Lagèe nyan di laok dek inong tanyoe di ujoe ka mulai rasa pet biôh. Ma meunyoe tatamah ie eunteuk hana nyum campli. Ma meunyoe lagèe nyoe ju eunteuk tatagun laén hana sép watèe. Alah, cok keusimpulan inong tanyoe, iboh ju lam cambong. Kemudian dipeuduek yup tudong. Tanyoe woe keureuja rhah jaroe rhah gaki keunan laju bak meja. Lagèe nyan takalon gulèe masang keueung ceuriek kangkang keunan. Ka lhèe thon hawa tanyoe keunan ngon nyan. Ban takalon nyan, oh Tuhan, oh ya Allah ya Karim. Trép that ka hawa lôn. Taboh laju bu. Meunan taboh bu. Hana pakai sendok lé. Cambong ata peuteungoh ha. Ya, ya. Nyan aduk. Tanyoe agam kon kaya boh jaroe tanyoe. Ham en aduk eh. Lagèe aduk tumen. Cubiek biôh. Inong dari kalon keu dari jiôh. Dipeurati cit ka iteupeue masen. Lagèe nyan tateugon, taceukiek sigoe, tapeuteungoh langsong lam babah. Lagèe nyan trok lam babah masen tulo. Meumandang siat nyoe bak bingkeh watèe nyan. Lileh i babah nyoe, lileh. Nyan hana teukab lé kuah. Ka masen. Ikheun lé inong tanyoe dari jiôh, masen biôh ayah itu membuah, oh, silap lôn bunoe, nyan jeuet meusulet. Hana that doh. Dikheun na. Walaupun nyan tuléh. Hana that doh, mak, hana masalah doh, nyan masen doh cit gèt, jih dapat jogo masen-masen. Ka raéh jeuet membuah biôh, raéh. Sulet nyang model lagèe nyoe dibenarkan dalam syariat kita. Akhirnya pernah dilèe ibu, ada sejarah. Nabi tanyoe tiep beungoh geuboh ie untuk Nabi tanyoe oleh Siti Aisyah. Geuboh ie lé Siti Aisyah. Kalau istilahnya boh kupi. Dan Nabi lheueh geujieb kupi nyan teutap tinggai bak punggong glah biôh untuk geujieb lé Aisyah. Sabab pakon? Aisyah nyoe sabe geujieb seuh Nabi. Alasan geujieb peue? Tabarrukan, untuk cok keubeurkahan. Kira jieb seuh lakoe meurumpok beurkah. Ma ibu-ibu bèk ibu karat-karat. Lalu Aisyah ijép seuh lakoe lôn, oh cit kujieb. Lakoe tanyoe hana saban ngon Nabi. Meunyoe seuh lakoe tanyoe tajieb kon beureukat meuteumé seunak tanyoe. Tapasang oksigen inan rukok dumpeue jeuet bak jih. Sana lapan, sana lapan diputai. Sakura, sakura pih jeuet. Hanya bèk peusaban. Nah. Jadi bak saboh masa nyoe bunoe, bak saboh beungoh, Nabi lheueh geujieb ie kupi teupet mata Nabi biôh. Nyoe basa tanyoe. Hana geupeulhèe lé glah. Jieb ju, jieb ju, jieb ju. Aisyah geukalon. Ma, mana peuduek-peuduek kadang muoh nyoe. Ganyoe jeuet aja peuduek. Nyoe ka habéh nyoe peuduek-peuduek hana keuneuk jok kadang uroe nyoe. Geupeutoe Aisyah. Ya Rasulullah, na lôn tuan Aisyah. Neupeuduek glah ya Rasulullah, ka habéh ha. Jadi keupeue lôn peuduek, lôn na sujép biôh, ha, jok lôn biôh. Kheun lé Nabi watèe nyan. Aisyah, beungoh nyoe Aisyah, oh hana lôn jok seuh lôn keu gata Aisyah. Meugeumoe deungon Aisyah. Nang ganyoe, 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 hana nyoe lé. Oh. Oh, nyan hana lagèe nyan paki cit. Paki cit. Malu pat lôn tu'oh peugah lôn laén na lôn watèe nyan. Anjeuk salah kok mubiôk ni mah. Hana ka jeuet na. Hana jeuet Aisyah. Lôn pokok jih, oh, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah, han jeuet. Ilôn, oh, ya Rasulullah. Aisyah, meunyoe oh, cok juju. Lagèe nyan geucok lé Aisyah, geujieb. Meunan geujieb ie kupi nyoe kalau bahasa tanyoe, ditubit balek ie kupi dalam babah Aisyah. Kira jih ibu kalau bahasa tanyoe jinoe. Kon saka geuboh lé Aisyah, roh tuboh sira. Na beungèh Rasul watèe nyan? Tidak. Bahkan Rasul menyembunyikan kesalahan Aisyah, hana geubi jieb bak Aisyah. Ma Aisyah geulakèe jeuet. Lagèe nyoe keu tanyoe lakoe, bang. Sigoe-goe taboh yum buet peurumoh tanyoe, bang. Kon buet mangat bak dapur dah. Ulôn hék meukeureuja lam blang Teungku, meunyoe tapeualoh-aloh bang hék bak dapu. Lam blang bisa tapiôh rukok, bak dapu hana bisa. 24 jeuem inong tanyoe bak dapu, bak dapu, rumoh bak dapu, rumoh bak dapu. Giléng nyoe, picét jih, giléng jih, teugon nyoe. Nyang keunyan buet jih, toh nyang aneuk siat dimoe. Maka ialah karena demikian hargailah. Teukeudi masen sigoe-goe lagèe nyoe, masen sigoe-goe lagèe nyoe. Saba, raéh ju biôh-biôh. Man lileh i babah nyoe Teungku sampoh. Nyang nyan pajoh jih. Oh hana bisa lôn pajoh lé Teungku, acok bu laén. Lagèe nyan. Ban tanyoe kadang-kadang nyang keu lagèe nyan jih. Nyoe keuh nyoe penyebab karu. Hana taboh yue minong tanyoe. Kadang-kadang meunyoe tacok keu beungèh bagah that. Masen tulo. Salah teuboh sira meunoe. Buta kah? Saboh pak mah sigoe kaboh. Ka lom sira kon ngon mata ulèe, ngon mata gaki ka lom. Bèk lagèe nyoe inong nyoe cit ka he. Hargai dia baik-baik. Ha, keu nyan. Dah. Kemudian na sulet peurumoh bak lakoe, jeuet cit. Toh contoh sulet peurumoh bak lakoe. Kadang-kadang tanyoe nyoe ibu dibloe bajèe lé lakoe tanyoe blang Pidie. Meunan lewat i, meunan lewat. Dikalon bajèe beuteupajang bak aneuk patong saboh. Timang teuma bajèe ngon peurumoh i rasai. Kalon lakoe tanyoe, ai, nyoe lagak rasai bah keu tabloe ju untuk inong lôn. Hai takalon meudaster-daster sabe-sabe. Kadang ék gèt disok, timang ukuran double X. Cit emang drom tamong lah nyan. Peuet sagoe timang. Ma warna mirah. Bloe jilbab siôn, nyan pih mirah. Bloe sulop sipasang, nyan pih mirah. Pokok jih meunyoe tadong lam uroe seulala goe kalon. Itanyoe umpama jih paleng banci keu warna mirah. Lagèe nyan iwoe lakoe tanyoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Na kubloe bajèe keu kah biôk, na teurimong péng biôk, na kubloe ju bajèe kah siôn galak, na lôn kalon bak aneuk patong." Ma aneuk patong ah, oh putéh, ma ika hom. Ha, ya, ya. Itanyoe ban tabuka lam plastik, dum baca keureutah koran, ban takalon mirah lah ma, takheun. Mirah, i barôh nyan mirah. Ikalon lé lakoe, "Hana galak kah warna mirah, ha?" Jeuet meusulet, "Galak lôn, ayah, galak that lôn warna mirah." Hana bajèe goe laén lagèe nyoe lagak, daripada si brok. Jeuet meusulet watèe nyoe. Boleh kita berbohong, tak berdosa kita ketika itu. Daripada enteuk karu tanyoe, ka hék dibloe tameudakwa mah. Nyoe macam bajèe keupeue adok, nyang kon-kon keureuja. Biasa tanyoe inong, oh. Kadang-kadang weueh até kamoe agam, kadang trok bloe keu awak nyoe, weueh até kamoe. Cuba peurati. Goe sulop kadang di pasar malam, po tu kadang di pasar murah. Kalon tanyoe, mak, ban takalon. Sulop na, kalon na. Padit saboh na, cit nyan ujong ipon ni. Padit saboh na. Peuet limong, agak, ya, agak murah meunoe. Cok ju peuet limong, cok dua pasang. Lagèe nyoe sulop peuet limong. Nyoe biasa, oh. Nyoe biasa sulop peuet limong. Engkong-kong keu kujak. Padahai kamoe ikhlas watèe nyan trok bloe keu awak nyoe, Ibu. Ikhlas kamoe watèe nyoe. Maka di ketika inilah boleh seorang istri berbohong. Walaupun hana paih sulop ata nyoe, gasak-gasak ju gaki keunan. Mangat bagah putôh. Gah bloe laén. Geuh nyan jih, jeuet meusulet. Nyang keudua, toh sulet nyang dibenarkan dalam syariat tanyoe, yaitu sulet tanyoe nyoe untuk memperbaiki dua orang yang sedang bersengketa. Na dua droe ureueng teungoh mupake, dong teungoh jeuet meusulet, jeuet. Tujuan tanyoe untuk tapeugèt awak nyoe dua. Boleh kita berbohong ketika itu. Jeuet meusulet. Nah, geuh nyan. Nyoe biasa dipakai ileumèe nyoe oleh pemimpin-pemimpin. Ai jak keunoe teuk ipeugah di sinyoe laén, ipeutrok bak sinyoe laén. Tujuan untuk peugèt, peugah di sinyoe laén, ipeugah di sinyoe laén. Lôn paki umpama rumoh alèh. Pakon po mupaki rumoh alèh apo? Apa hang paki? Sombong sampôh. Laén tong maté kalau malu sakét maté ni. Bak maté tu mupih aku geulawa bak idong pèng. Oh. Tajak ma bak nyang sidroe teuk. Singoh beungoh tajak bak nyang sidroe teuk. Pakon dek mupaki ngon po wéh ureueng jih. Baroe-baroe teh, ha. Ma'o ka. Hajam sampôh. Kai teupeue tanyoe seolah-olah tanyoe ureueng hana mangat ikheun-kheun keu tanyoe. Ilôn nyoe cit ureueng hana po, tapi meunyoe ikheun-kheun lah na gisa po. Kubu kutuang laju. Wah, watèe nyoe jeuet ho. Tajak bak tanyoe sigoe teuk. Tapeugah bak jih. Ka lheueh lôn meurumpok ngon pipi, ha. Ipeugah bak lôn menyisai dah mupaki ngon ka. Peulaén dong, oh na kayém-kayém tatulông jih. Padahai hana ikheun nyoe. Peugah meunyoe teukeudi ku meurumpok bak rot item seunyum mantong ulakée amphon laju bagah-bagah. Ipeugah bak lôn, padahai hana ikheun. Jak ma bak sinyoe. Kali peugah dek pua bak lôn pi kon, kon peulaén lé peugah jih, oh, menyisai beungéh ureueng nyan na. Na sadar watèe nyan na, kon peulaén lé kira ipo getah bawang lam até ai. Maka itu sakét that até kira ai. Jadi peugah kon nyoe peugah bak lôn nyoe meurumpok jih bak rot ngon kah, meunyoe ka tem seunyum mantong jih dilakée amphon jih bagah-bagah. Tapeusulet. Até meurumpok bak rot dua-dua. Kon sama-sama lakèe amphon, nah. Lagèe nyoe bandua disujud keunan. Tapi tanyoe nyoe keuh nyoe nyang han tatem, Ibu. Nyoe keuh nyoe nyang han tatem. Tanyoe kadang-kadang tukang kompor, tukang lak-lak mirah ruang. Pakon bom kamu pakai rumoh lé baroe bak hajam sampoe. Peugah lagèe nyoe, disuot lagèe jih, han kali gamen tu, oh, keupeue lôn kali kah cit moji hana tiga. Tatamah teuma su'um go. Ah, nyoe, nyoe. Ah, nyoe boleh kita berbohong. Yang ketiga, boleh kita berbohong untuk menyembunyikan seseorang ingin dibunuh, tapi belum hadnya sampai untuk dibunuh. Nyan jeuet nah. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Dah lah, ya. Nah, tahu persoalan dasar itu penyakit daripada iblis laknatillah alaih. Meunan geupeutamong tanyoe dalam roh, dalam tuboh tanyoe, ibu bapak. Umu 4 buleuen 10 uroe, lheueh nyoe keuh, inoe keuh tanyoe meujanji ngon Allah Taala. Watèe nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe nuraka. Watèe nyoe geupeudeuh lé Allah Taala bak tanyoe syeuruga. Nyoe, wahai hamba Lôn, meunyoe gata taat, nyoe balasan. Meunyoe gata maksiat, nyoe balasan. Padit umu gata lam donya, kemudian padit raseuki gata seulama lam donya, dan kiban keuadaan gata seulama lam donya. Ka lheueh na peujanjian tanyoe ngon Allah, ibu bapak. Na nyang seubahagian tanyoe, ibu bapak, dilèe meujanji ngon Allah Taala, "Lôn, ya Allah, meunyoe lagèe nyoe keuh azeub Droeneuh di akhirat singoh, ya Allah, lôn oh han udeb lam donya, ya Allah. Han lôn udeb lam donya, ya Allah. Lheueh lahé meuninggai ju, ya Allah, sigoe mo tong meuninggai ju. Oh lôn woe bak Droeneuh, ya Allah." Watèe nyoe, ibu bapak, maka jih na sidroe-droe ureueng nyang meulahé, meunan lahé aneuk, sigoe a meuninggai. Pakon meuninggai? Bukon salah dokto, tapi peue cit? Karena memang dia tak ingin melihat dunia ini. Makanya nyoe han jeuet keu até tanyoe. Meunan aneuk tanyoe nyang keunyan sineuk, keuneuk lahé umpama jih, meuninggai, hana weueh até. Pakon? Cit aneuk tanyoe han udeb lam donya. Pakon? Takut anak kita ini kepada azab Allah Subhanahu wa Taala. Na nyang seubahagian tanyoe meujanji, "Ya Allah, lôn umu 40 thon dong, ya Allah. Teukeudi lôn maksiat-maksiat umu 40 singoh, ya Allah, 15 thon, berarti 25 thon lôn maksiat, hana trép dalam nuraka, ya Allah, lôn jeuet 40 thon dong." Maka na seubahagian lakoe tanyoe, ibu, nyang meuninggai umu 40 thon. Dan peurumoh tanyoe na nyang meuninggai umu 40 thon. Pakon? Ka janji inong ngon lakoe tanyoe ngon Allah dilèe 40 thon udeb dalam donya nyoe. Ka janji tanyoe idéh. Maka meunyoe sadar tanyoe nyoe keunoe hana peutapeusalah Tuhan. Kadang-kadang lakoe tanyoe hana sakét, ka teuadé. Teugrok ngon kupi, kup, habéh. Kadang-kadang lam teungeut meuninggai, hana sarang tameuranggong takheun keu Tuhan. Pakon keu lakoe lôn dak deuh ikalon lé malaikat mawöt. Padahai lakoe si pulan ka larab ka sakét, pakon hana jih ilèe. Maka peugah, igob ka janji trép. Maka lagèe nyan jih, beutasadari tanyoe. Tanyoe ibu bapak ka lheueh janji mandum Allah Taala. Cuman kita lupa dengan perjanjian kita ini. Ah, hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh geupeuteuntèe bandum nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala, umu 9 buleuen 10 uroe, lahé keu tanyoe watèe nyan keunoe u dunia. Ha, beranjak biôk-biôk, dari ubit rayeuk, biôk rayeuk, biôk hingga dewasa, maka dalam kehidupan tanyoe lam donya nyoe, Ibu, bila ingin kita selamat untuk pulang ke tempat kita nantinya, yaitu alam barzakh, nyoe tanyoe lam donya nyoe, Ibu, ka alam nyang keulhèe. Nyoe alam nyang keulhèe. Akan na dua boh alam nyang preh tanyoe ukeue singoh. Toh, alam barzakh dan alam akhirat. Dua boh tu, oh. Mungkar Nakir nyang preh nyoe di alam barzakh. Ha. Jinoe tanyoe alam dunia, teungoh tawoe u alam barzakh, gohlom trok. Teungoh tawoe, maka bila ingin selamat dalam perjalanan kita pulang, bak watèe nyoe, hati-hatilah ketika kita mantong udép dalam donya nyoe. Na saboh cerita ibu bapak, nyang mudah-mudahan nyoe jeuet keu pelajaran tanyoe udép lam donya nyoe, dang-dang tanyoe teungoh tawoe jinoe nyoe u alam akhirat, yaitu terutama alam barzakh. Lagèe nyoe cerita. Nyoe iktibar bagi tanyoe malam nyoe. Dilèe, nyoe ulang kaji, dah malam nyoe ulang kaji. Dilèe na sidroe aneuk bujang, aneuk muda, galak keu sidroe aneuk gadih. Oh, galak, kon galak pura-pura. Kon galak meme, memang galak ingin dia itu mempersunting perempuan ini untuk menjadi istrinya. Dilapor keu watèe nyan bak ayah, bak ayah aneuk muda nyoe bunoe. "Ayah, yah jak kalon ju aneuk si pulan nyan, ayah, rasai ka trok watèe lôn keuneuk meukawen, ayah." "Ma, oh ka jeuet kah nyan, neuk?" "Ka jeuet lôn, ayah, nyan." Ma o jeuet o o. Apa jaya kalon? Pajan amu teumeu kalon laju. Bang pakat lé, nyang pakat lé ngon mak ka. Hana payah pakat lé dah, jeuet bak mak ah. Oh, nyang gaga duek ngon mak, duek ngon syedara wali laén, kemudian lé rapat, layak kalon keu watée nyan. Alhamdulillah, watée nyoe wali ureuëng inong nyoe diterima baik. Pinangan daripada wali blah linto nyoe, blah agam. Jadi, ka lheueh cok kesimpulan dan kesepakatan, meukawen awak nyoe. Ketika hari yang telah ditentukan sampai, masa yang disepakati itu datang, terjadilah satu akad ketika itu, yaitu akad nikah. Tinggai keu watée nyan aneuk muda nyoe di rumoh tuan. Watée ka tinggai di rumoh tuan nyoe, ibu bapak, abang lôn tuan ban bandum, sibuleuen tinggai rumoh tuan. Watée nyoe geukheun lé ayah linto nyoe bak linto, "Neuk, cuba gata lakée idin bak ayah dan mak tuan gata meutuwah untuk minah dari rumoh tuan gata, seubab gata ka lôn jok rumoh untuk ngon peurumoh gata saboh. Nyan rumoh nyang idéh lôn peugét, yah peugét nyan untuk awak nyoe dua. Ujoe keu meuudeb-udeb inan, meurunoe-meurunoe meuudeb. Seubab nyoe ukeue nyoe hana teuntée tanyoe masa. Jadi, ujoe keu meurunoe-runoe, lakée idin bak tuan gata beugét-gét. Meunyoe geubi minah, meunyoe hana geubi bék minah." Oh, keu lagée nyan, lakée idin watée nyan, peugah lé linto ayah, "Ayah, di rumoh idéh na ijok ma rumoh keu kamoe, ateueh nan dara barô. Jadi, bah keu kamoe ujoe minah keudéh ayah, peue na idin daripada ayah?" Ayah nyoe bunoe hana bisa meunolak, pakon? Meunyoe geutulak bék tinggai idéh, weueh até bisan. Kon meunyoe ka lagée nyan kheun lé ayah, "Oh keu, minah, minah keu. Nyoe kon yah peutulak kah kon. Kon yah peukarat kah minah nyoe kah lakée. Teukeudi hana mangat kah idéh udeb singoh neuk kawoe keunoe pintoe rumoh 24 jeuem teuhah untuk awak nyoe. Gét ayah, nyang meudoa-doa dong kamoe beubahagia beuseulamat kamoe inan. Minah keu inan." Lheueh mina-mina ibu bapak ka sibuleuen tinggai di rumoh nyan. Nyoe teuma leubeh aneuk muda, walaupun putôh rukok hana meunyék-nyék bak mak i rumoh. Beda ngon tanyoe. Tanyoe lheueh tameukawen, meualek blah inong, hana péng, u rumoh woe. Na sakam kilo mah. Hana minyeuk Honda itulak u rumoh. Maka meunyoe tapiké aloh-aloh bang kakak, meunyoe tapeukawen aneuk rasai oh bék toto, beujiôh ju keudéh bék leupah iwoe. Hana tina nyan tanyoe. Maka u Subu Salam tameukawen tulak di Honda dari deh, ham bali nyang itrok keunoe. Nyoe yo. Jadi ka, sibuleuen tinggai nyan hana perubahan. Mita beungoh untuk keu cot uroe, mita cot uroe untuk keu seupôt. Bak saboh malam dipeugah keu bak inong jih watée nyan, "Dek, nyoe rasa jih raseuki tanyoe dek kon inoe geupeuduek lé Allah Taala. Kadang raseuki tanyoe di luwa, bah bang ujoe jak mita jeuet. Bang ujoe jak meuranto dek. Seubab nyoe mantong dua tanyoe. Lom gohlom lahé aneuk tanyoe singoh meukarat that tanyoe, bah bang jak ujoe mita ho laén." Oh, bang jak meuranto, bang. Bang jak meuranto, kadang na ipat laén raseuki tanyoe. Nyoe, oh, lagée nyan, oh, keu. Pajan bang jak singoh beungoh laju. Oh, bungkôh bu, singoh beungoh. Watée keuneuk jak, diwasiet lé inong nyoe bak lakoe, "Bang, ilôn na saboh peumohonan bak bang, bang lam jak meuranto." "Apeue?" "Lôn harab bak bang, bang, oh, seulama bang jak meuranto, bagah ataupun treb, bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang. Bék bang peutuwoe lôn sibagai inong, bang." Ka jeuet, meukah bék ka peutuwoe lôn lakoe kah. Oh, oh, ka lôn peugah lagée nyoe, lôn lagée nyan cit, ka jeuet, beurangkat. Siuroe lam peurjalanan ibu, ngon tapak jak bang, ngon tapak, watée nyan hana moto rental. Siuroe hana teumé keureuja. Dua uroe hana meuteumé keureuja. Lhée uroe hana meuteumé keureuja. Sampai sebulan dalam perjalanan, sibuleuen lam perjalanan, barô keu meurumpok ngon sidroe ureuëng tuha teungoh rabe-rabe kaméng. Piôh keu aneuk muda nyoe inan. "Assalamualaikum, Buya." "Waalaikumsalam." "Na keureuja, Buya?" "Na, mak, oh ka keureuja?" "Oh, oh, ya, no, oh, keureuja ka jiôh, kujak ka sibuleuen, ka lam keureuja-keureuja lam buleuen, oh, meukawen, oh, keureuja, dah keureuja langsung, nyoe na apa ya, apa ya, jok keureuja keu lôn, ya." "Ah, meunyoe oh takeureuja ngon lôn meutuwah, ah, jak tamong u rumoh lé, tameukupi, tamupakat." Tamong lam rumoh meukupi-kupi watée nyan, lheueh pajoh bubu, peugah keu lé ureuëng tuha nyoe, "Neuk, ramé that ka ureuëng keureuja bak poya tapi han ék diteun. Mandum beureukah, beureukah ada beuh." "Pakon poya keujam dak poya-poya?" "Hana. Jadi, Sebab keureuja ngon Po ya na syarat. Ah, cuba Po ya peugah, kadang ék lôn peuteun syarat nyan Po ya, kadang ék lôn peubuet. Mak, oh, gata keureuja meutuwah? Oh. Lagèe nyoe. Jeuet takeureuja ngon ulôn meutuwah. Gaji gata 100 siuroe. 100 siuroe. Cuman ngon catatan, paleng kureueng gata keureuja ngon ulôn 20 thon. Han jeuet kureueng, leubeh jeuet. Kheun aneuk muda 20 thon, bai. Ban lôn meukawen, bai, 2 buleuen meureuweh, bai. Peukureueng keu biôh teuh, ha. Hana mita? Meunyoe ék takeureuja ngon lôn 20 thon, gaji kah 100 siuroe. Baik kah keureuja ataupun hana kah keureuja, meunyoe pakat meukupi-meukupi tanyoe, nyang gaji kah teutap udeb 100 siuroe. 20 thon nam brat nyoe. Lôn jak muda woe ka tuha nyoe. Ladok ilong. Kon hom, nyan lé. Udah pike payah ka jeuet, meunyoe ka pike lagèe nyan, ha, tamong ju lam kama ka. Ju inan. Singoh beungoh ka jaweueb peurtanyaan lôn nyoe. Kalau tatem keureuja, berarti meunyoe hana mulai singoh beungoh beurangkat, entah ho laén. Oh, geubayar. Pike-pike halôh-halôh, pike-pike halôh-halôh nyoe gaji cit ka rayeuk. 100 siuroe. Sithon 360 uroe. 36 juta. 36 juta kali 20. Raya lé. Nyoe ngon gerobak payah puwoe péng. Ah, 20 thon, 20 thon ka tasabai lé. Ka keuh, 20 thon. Cok keusimpulan singoh beungoh payah lôn huköm keureuja. 20 thon. 20 thon payah. Tapi payah bak lôn na cit syarat saboh payah. Ma peue syarat kah? Na kah jok keureuja? Oh, payah boh lôn jok keureuja, boh lôn tukang keureuja, lôn na cit syarat. Payah na syarat, lôn na syarat. Meunyoe hana bék lé. Ya, bèk bak bèk. Ai, kan, apa syarat kah cakap keu nyoe? Seulama 20 thon poya-poya gaji lôn, bèk poya jok per uroe gaji lôn. Peucit 20 thon ukeue singoh lôn cok sigoe. Hai nyang geunak payah-payah peutapat na. Hana masalah, pokok jih nyan duek. 20 thon ukeue singoh, singoh beungoh trok 20 thon. Uroe nyoe lôn tarek mandum gaji lôn bak poya. Jeuet? Meunyoe jeuet kukeureuja, meunyoe hana, kuak woe. Gawat ureueng lagèe keureuja. Ah, ka jeuet. Meunyoe ka lagèe nyang ka jeuet, payah peutapat péng ka. Hana masalah. Mulai keureuja. Peue nyang geuyue lé poya? Ceumacot, ceumacot. Na nyang saboh-saboh uroe eunteuk hana keureuja sapeue, nyoe uroe nyoe hana keureuja, refreshing nyoe, jeuet kupi, jeuet kupi, keumawe lé nyoe. Dan keumawe gaji udép. Nyoe mangat itoke nyoe. Keumawe gaji udép, eungkot bak bèk meuteumé. Jadi ka sithon 2 thon meukeureuja lhèe, peuet, limong, nam, tujoh thon, ôk ka mulai putéh sineuk-neuk. Umu 25 ka 10 thon ka lhèe limong. Janggot ka mulai putéh sineuk-neuk lah Tuhan, oi, 10 thon teuk ya Allah. Ikira udép lôn mantong dak inong lôn kadang. Tapi yakin lôn mantong ikira pasti teuingat mantong. Lôn teubak teuingat keu jih. 10, 15 thon. Akhirnya, Ibu, sampailah masa dia bekerja 20 tahun. Singoh beungoh trok 20 thon malam, oi, duek ju ngon boya. Ah, nyoe ka timang cerita nyoe ya. Apa ah? Ilôn poya singoh beungoh trok geunap 20 thon keureuja ngon poya. Kai tong, ayo, ma paki nyang kue tong. Jai nong lôn tinggai. Asing tong ibu ya. Ilôn seupôt-seupôt uroe singoh beungoh gaji lôn beuna, lusa lôn beurangkat woe. Peugah lé ureueng tuha seraya terseunyum. Meutuwah, gaji gata meutuwah cit ka lôn peusiab. Uroe nyoe tacok, uroe nyoe ka na gaji gata. Cuman, sigohlom gata cok gaji gata, lôn jok bak gata dua pilihan. Nyoe ma peue lom boya lé nyoe. Ureueng nyang lé dipiléh, nyang dipiléh ma lom ka bak ujong nyoe. Hana, nyoe duroe gata. Peutacok gaji gata meutuwah, peutacok naseuhat dari lôn. Meunyoe tacok naseuhat dari lôn singoh beungoh, hana kujok gaji kah. Meunyoe kacok gaji kah, hana kujok naseuhat dari lôn. Peue lom lé boya, keu lagèe nyoe tak cerita nyoe. Hana lagèe lam janji. Hana gaji cit ka na. Sekian péng gata, ka na gaji. Cuman lôn tawar. Kucok naseuhat dari lôn, kucok gaji. Meunyoe cok naseuhat, hana cok gaji, hana lôn jok gaji. Meunyoe cok gaji, hana lôn jok naseuhat dari lôn. Meupikiran aneuk muda. Meunyoe tanyoe bang watèe nyoe bagi gundong. Gaji lôn aju. Hana peureulèe naseuhat, meutamon teungku gampông. Ya, ya, kan. Lagèe nyoe, nek, lagèe nyoe, payah jeuet lôn pike-pike jeuet, jeuet meutuah pike. Teungoh beungoh tapi jawaban. Ingat ipike malam aloh-aloh, ipike aloh-aloh. Lôn jak meukeureuja nyak peusiblah untông, ya Allah, untuk keuluwarga lôn nyoe gaji ka na naseuhat pih. Nyoe naseuhat rasa di gampông meuteumé tamita, meunyoe gaji dua nyoe dup péng hana pita tamita di gampông. Alah mumang ma tanyoe. Ipo ya cit nan nyan akai. Ah, cok keusimpulan yuk. Cok keusimpulan aneuk muda. Beungoh singoh. Duek teubiet jeuet kupi. Kiban na? Kana keusimpulan ka apa ya? Peue keusimpulan gata? Ka hék dah kukeureuja, ya. Jadi, ilôn oh naseuhat poyan tu. Gaji? Mang gaji hana, hana aku. Oh, gata naseuhat lôn? Oh. Yakin? Yakin, ya. Mam nyoe teukeudi lôn woe, ik na gaji péng woe biôh ya. Nyan mampu kuwoe. Péng gata woe nak cit kana, kana lôn peusiap. Untuk bu gata bak jalan, makanan gata bak jalan ka lôn sediakan. Meunyoe gata beurangkat woe meutuah. Cuman gaji gata nyang hana seulama 20 thon na. Oh, keu bayang nyang hana ka hana, bagi ka bagi lôn lagèe nyoe. Di tuha lam keureuja lôn, kon tuha mita péng. Teubak lôn jak keunoe pih payah mita keureuja, kon mita péng. Ati oh keu keureuja meuteumé, péng hana. Hana ikhlas kah? Ikhlas, ya, ikhlas tu. Keu ikhlas mah 20 thon. Naseuhat, ya, naseuhat, naseuhat. Ha, meutuah, kalau ka oh nyoe naseuhat nyang gata piléh meutuah, na lhèe boh ka deungoe beugèt nyoe meutuah. Bila gata ingin seulamat trok u gampông gata bak inong keuluwarga gata meutuah, taingat that lhèe peukara nyoe. Taingat that lhèe peukara. Meunyoe gata keuneuk seulamat meutuah, ingat lhèe peukara. Nyang peurtama, dalam peurjalanan gata woe singoh beungoh meutuah, jangan sekali-kali dalam batinmu ingin rasa kepengen tahu masalah orang lain. Bèk na rasa lam até gata nyan meutuah, rasa kepengen tahu masalah ureueng laén. Kepo, kepo. Kalau bahasa tanyoe, mupake ujong jih, itanyoe ujong nyoe, pakon, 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 pakon. Nyoe pakon bèk na. Rasa kepingin tahunya tinggi, biasa tanyoe. Lakoe gob 3 minggu hana iwoe, nyan pih pakon nyoe. Kon mana iwoe tu? 3 minggu hana iwoe. Mau jih nak deungon pakai-pakai cut mah. Nah, ujong panyang juga, masih pi sekali lagi nyan. Lakoe awai lagi nyan cit. Dan lakoe tuha nyoe paku. Meunyoe lakoe nyang keulhèe hom. Nang baru je kadang. Nyoe pakon, nyoe pakon, nyoe bèk na. Beuingat, oh, pakon nyoe nyoe bèk na bak até gata dalam keadaan gata woe. Nyoe nyang phôn boh ya, nyang phôn. Nyang keudua ya. Nyang keudua, dalam perjalanan gata woe meutuah, jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas, karena jalan pintas sangat berbahaya untukmu nantinya. Jalan biasa, cok. Jalan nasional, cok. Bèk cok jalan pintas. Bahaya jalan pintas, ah. Nyang keulhèe, nyang keulhèe meutuah, jangan engkau putuskan satu perkara masalah bila seandainya engkau ketika itu sedang dalam amarah. Bèk tapeuputoh saboh masalah meunyoe gata teungoh beungèh. Ancô. Lhèe boh apa ya? Lhèe boh anda. 20 thon ya. Ka janji na, boh? Oh ya, janji 20 thon. Janji. Péng untuk woe lôn na biôh ya. Nah, padit, lôn jok péng 2 juta gata untuk woe. Oke lah, kalau lagèe nyan. Ngon beungoh kuwoe ya. Meunyoe hana peue kupike lé doh, péng peugah na lé. Meuhai dak yum lhèe boh. Rak 100 juta saboh. Rak 100, 200 saboh. Lhèe boh, 700, 7,5. Mungkin lagèe nyan. Ma meunyoe tatik naseuhat, oh, makon santiang na. Rak 200 juta saboh yum ni. Lhèe krek dah dah. Jadi ka singoh beungoh lakée idin bak Poya, ka keu Poya meunyoe lagée nyoe keu keuadaan ka, oh, lakée idin laju kadang inong lôn ka hék ka iphôn. Aneuk nyoe péng woe gata aneuk 2 juta. Dan nyoe na lôn peugöt ruti untuk gata meutuwah, untuk pajoh makanan, untuk makanan gata lam perjalanan. Dan makanan ruti nyoe meutuwah sép untuk tapajoh lam perjalanan sibuleuen. Raya-raya ruti boh di acut na. Raya-raya. Bit-bit putéh. Ha, panyang teh tagulang ruti. Putéh saboh, itam saboh, coklat saboh. Peugah lé ureueng tuha neuh, nyoe nyang putéh nyoe untuk tapajoh uroe, nyang itam untuk tapajoh malam. Bék malam tapajoh putéh, putéh tapajoh malam, dan malam tapajoh putéh, kaki ya, balot-balot kat kau. Nyang itam bék tapajoh uroe, nyang putéh bék tapajoh malam, kaya. Mam nyoe ka habéh nyang putéh ha bagi nè, hana habéh. Dan nyoe nyang coklat nyoe meutuwah, bék tacukéh seulama lam perjalanan gata. Pakon? Karena nyoe untuk tapajoh ngon keuluwarga gata watée trok gata u gampông. Monggo bayang lagée nyan, payah doa dan beuseulamat lôn payah bu. Gét, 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 bapak. Gét. Digulam keu ruti lé aneuk muda peunoh lé boh. Tu lam keranjang gulam. Lam jak, jak, jak. 10 uroe lam perjalanan kira ka leutih. Meunginap keu bak saboh gampông watée nyan. Di gampông nyan mandum ureueng cuek. Hana seunyum. Marit peue nyang peureulée dong. Jak bak jambo rondo, jak bak keudè tanyong lé aneuk muda, "Assalamualaikum, Poya," atau "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." Na teumpat taéh inoe, Kak? Teumpat peusewa-sewa teumpat éh inoe? Na. Pat, Kak? Bak ujong jih. Kan tiang dak ke bak gampông, oh. Kak bak ujong jih. Na losmen inan teumpat éh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na teumpat éh saboh, Bang? Na. Diboh peureulée. Saboh na, Bang. Nyoe kunci. Péng ni padit, Bang, singoh beungoh jok. Gawat dah, Bang. Singoh beungoh jok, meunyoe iplueng kok kompri no. Adika? Éh, ju malam. Teungoh mangat teungeut di sepertiga malam nyoe, ibu bapak, abang lôn tuan ban bandum. Teujaga aneuk muda nyoe pakon? Dideungoe na ureueng teungoh jiklik lakée tulông di luwa. Tulông, tulông. Hadeup talôn, tulông, tulông. Tulông, tulông. Dijeungeuk rot tingkat aneuk muda nyan. Ureueng tuha teungoh dibalek-balek lam abée lakée tulông. Teuingat aneuk muda, ya Allah, sakét that kadang hamba Allah nyoe paki keu untông. Bah keu tajak tulông. Pakon kadang, bah keu tajak tulông. Lagée nyan dibuka gunci pintoe watée nyan, teuingat peusan toke. Jangan sekali-kali engkau suka mencari tahu tentang masalah orang lain. Meuteun nafah aneuk muda. Nyoe meunyoe talawan meuhai dak yumi. Han talawan hana iteun até dak kalon nek jih. Alah bah keu, kudeungoe dong jih, ha, rugoe 20 thon. Dicok, diéh, ditôb geulinyueng ngon bantai teungeut sampai beungoh uroe watée nyan. Meunan teubiet dari penginapan, ketika inilah ibu bapak, semua orang kampung ketika ini dipagap aneuk muda nyoe. Kheun lé ureueng tuha lam gampông, meutuwah that tuboh gata neuh. Pakon gata seulamat neuh? Seulama lôn tuha inoe neuh, seulama lôn rayeuk inoe neuh, jamé nyang tamong u gampông nyoe, beungoh uroe teutap meupisah ulée ngon badan. Pakon gata seulamat? Abang ka na pakon? Na kuéh, peue putôh, kuéh. Beuklam peue na keujadian? Oh, na keujadian beuklam. Mana ureueng tuha lakée tulông. Inong dang nyoe lakée tulông, meunyoe hana lé lôn kalon, ka puléh. Mana lôn kalon pih? Untông hana takalon meutuwah. Karena itu bukanlah seorang orang tua, tapi dia seorang ahli sihir yang mandum nyang sabe-sabe dipeusapat darah ureueng pengunjung nyang na di gampông nyoe. Meunyoe beuklam tatulông ureueng nyan, habéh umu gata meutuwah. Barô teuingat aneuk muda nyan, ka saboh naseuhat gurée meurumpok keu gobnyan. Meunyoe lôn cok péng uroe nyan gaji, rasa lôn kon tinggai ngon tah lam kama. Saboh seulamat. Beurangkat lam peurjalanan, keumudian meurumpok ngon padit droe aneuk muda. Ho kamoe woe, Bang? Kamoe, Bang, kamoe woe u gampông pulan. Nyan jiôh dak mantong, Bang, ah. Nyan 13 uroe teuk perjalanan, Bang, ah. Bang, seutôt kamoe, Bang, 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 kamoe mé woe. 3 uroe, Bang, bak pintoe rumoh kamoe jak intat. Oh, cit ôn até, lagèe nyan dikeuneuk seutôt teuingat peusan gurèe lom. Peue kheun? Jangan sekali-kali engkau mengambil jalan pintas. Akhirnya, jok péng dong bak awaknyan, beurangkat lagèe biasa. Meurumpok saboh gampông, hireuen ureueng gampông nyoe bak aneuk muda pakon jeuet seulamat. Sebenarnya, ureueng gampông jih jak bak gampông nyoe hana pernah seulamat, dan ureueng gampông nyoe jak bak gampông jih tak pernah seulamat. Pakon? Dibunuh oleh mereka beberapa orang pemuda tadi. Meunyoe seutôt, habéh. Oh, lagèe nyan. Hai kheun ceurita lé ureueng gampông ah. Oh, keu berarti ka dua boh seulamat. Beurangkat woe, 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 singkat droe ibu bapak. Trok keu aneuk muda nyan watèe nyan lheueh Isya u rumoh. Malam troh lagèe nyoe. Jadi sigohlom digeutok pintoe, dijeungeuk ilèe bak ureueng tingkat. Dikalon inong ilèe. Peumantong picut ka tumbon bupaki. Ijeungeuk keu, imita-mita inong hana, mita lam kama. Di keutika dijeungeuk lam kama watèe nyan, teukeujot dia. Pakon? Karena di ateueh pa inong nyan teuéh sidroe agam. Meutot-tot gaki. Tongkurak, ai ha. Peugah awaknyan dingat tanyoe. Ih, mangat ka laén. Kawin laén, kadang ka 20 thôn. Tapi teuingat keu jih. Dicok keu balok sikrek. Nyoe reuncana peue disipak pintoe bandua i labu. Nyoe reuncana. Lagèe nyan ikeuneuk isipak pintoe ibu teuingat peusan daripada toke. Jangan engkau mengambil satu keputusan ketika engkau sedang marah. Rhot kayèe bak jaroe, geugeusé dari rumoh biôk, éh diyueb sibak bak kayèe watèe nyan, dang-dang dipreh beungoh. Teungeut cit ka hana, ha, su'um dada. Geuh nyan diteubiet mata uroe, walaupun su'um tapi ka agak reda. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé inong di dalam buka pintoe. Lagèe nyan dibuka pintoe lé inong ban dikalon watèe nyan inong lakoe nyang woe. Timoh inong musôk-musôk watèe nyan. "Ka bang woe, bang." "Ka, pakon?" "Meupakon teuma jeuet laén dak bang marit, bang." "Ka pike kah hana kuturi akai kah? Ka pike kah nyoe ban trok lôn?" "Beukam, beukam, beukam trok lôn keunoe." "Ka kuteupeue keu kah? Hana kutamong beukam trok su'um tan kudaboh ma kah hana peue tu." Kira jih sia-sia lôn teuingat keu kah, teuma kah hana teuingat keu lôn. "Pakon abang peugah lagèe nyan, bang?" "Peue pakon, pakon?" "Kujeungeuk beukam agam nyang éh rumoh, soe agam?" "Bang, agam nyang éh di ateueh pa lôn bunoe beukam nyan, bang, kon ureueng laén, bang, ah. Nyan keuh nyan aneuk tanyoe, bang. 20 thôn ka bang tinggai lôn lam keuadaan meungandong dilèe bang lôn peurayeuk aneuk sidroe-droe lôn, bang. Hana lôn meukeureuja peue-peue laén, bang, lôn hana lôn buet peue-peue laén. Lôn preh bang woe. Jinoe ka bang woe lagèe nyoe bang tudoh lé nyang kon-kon." Watèe ipeugah aneuk tanyoe nyan, teukab lidah. "Uilah Tuhan, aneuk tanyoe. Latih untông hana kulabu beuklam. Meunyoe kulabu gèk buet na. Aneuk ngon peurumoh maté bak lôn." "Oh, aneuk tanyoe, bak aneuk tanyoe, ayo, ke mau." "Nang salah tu. Biasa lagèe nyan, salah paham tanyoe. Bak aneuk tanyoe." "Bak di dalam." "Cuba jak hôi meutuah." Jak hôi aneuk, mah desya ngon ayah pangke-pangke meulé. Ikheun lé lakoe, "Nyoe ka lôn woe, tapi oh hana mupéng doh. Péng lôn ka kucok keu naseuhat. Ka ploh thôn lôn meukeureuja le péng ah, tapi kon lôn pike-pike, bang pike-pike kon. Meunyoe hana bang cok keu naseuhat toke, bang rasa hana seulamat, bang woe keunoe doh. Untông dek na nyan, meunyoe péng oh hana, paki untông udeb. Ilôn bang kon péng nyang peureulèe lôn bang. Deuh lôn kalon rupa bang tong lapang dada lôn bang. Meunyoe ka lagèe nyan ka kheun, aku kutamong cit laju." Tamong. Na ruti saboh teuk nyoe ho tapajoh sama-sama tanyoe. Keu aneuk kacok ju seukin mangat takoh lé sikangkang sapo tanyoe. Ipeuéh keu ruti ateueh meja. Si keu ngon seukin, lagèe nyan disi ngon seukin kreueh. Kon ma kreueh ka batat teuma kadang sibuleuen. Hana iték. Cok parang, ayong, cok parang, cok parang, cok parang ni. Cok, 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 kadang ka batat. Bak oh ka sibuleuen nyoe. Itayang parang kutupu, dicén parang watèe, teupulik keu ruti nyang biôh. Deuh dikalon lé inong, ternyata dalam roti itu adalah emas batangan. Rasa jih bang kuneng dak di dalam bang. Inong, hai pulik, hai pulik, hai pulik, dipulik mandum. Ternyata emas batangan ketika itu. Dapatlah dia secarik kertas daripada tokenya tadi. Peue tuléh inan? Meutuwah. Nyoe keunyoe gaji gata seulama tameukeureuja ngon ulôn meutuwah. Hana lôn koh meubiôh dan hana lôn tamah seulaén daripada péng 2 juta. Nyoe gaji gata. Ha, lakée meuáh lôn ateueh keusalahan lôn nyang peureunah tameukeureuja ngon ulôn. Ban dikalon nyan meutot-tot jaroe siga ma nyoe ka meunang tanyoe ma. Nyoe, oh, nyoe, enek sapo-sapo nyoe. Ah, seulamat keu awak nyoe watée nyan. Abang bapak lôn tuan banmandum. Nyoe keu nyoe. Perjalanan pulangnya, sidroe toke nyoe bunoe dalam tanyoe dunia nyoe, ini adalah guru kita. Nyan gurée tanyoe. Dan aneuk muda nyoe tanyoe, perjalanan dia pulang ini adalah alam dunia ini. Dan rumahnya itu adalah alam barzakh. Meunyoe tanyoe keuneuk trok tawoe keudeh u rumoh tanyoe u alam barzakh, maka jagalah tiga hal ini. Meunyoe tajaga lhée boh peukara nyoe bang, insya Allah seulamat tawoe keudeh u akhirat teungoh. Pertama, bék sagai-sagai rasa keupengen tahu kita terlalu tinggi, kecuali bagi aparatur hukum atau aparatur adat yang ingin menyelesaikan satu masalah. Lorong, na ureuëng mupake, nyan jeuet tanyong. Peue masalah? Peue masalah? Peue masalah? Pakon mupake? Meunyoe tanyong na pake dah selesai. Bék ente tanyong lorong, atau tanyong tuha peuet, peuselesai masalah. Ikeu dah tungkuan malam nyan, kon hana ibi cari tahu masalah orang lain. Nanya pake nyoe, oh, pake-pake nyang gét ju inan. Oh, kon lagée nyoe. Bila kita seorang ingin menyelesaikan satu masalah, wajib ketika itu kita tahu asal usul daripada masalah itu sendiri. Baru akan mudah kita masalahnya terselesaikan. Lagée nyoe jih. Mitian, tolong, tolong. Pakon pake lakoe kah? Pake, pake. Nyan, pake jih. Jadi, hana jadi-jadi pake. Hana ja, hana deh. Jadi bak bék kah deh. Nyan. Perlu tahu. Dan tanyoe masyarakat biasa yang tidak pernah ingin tahu atau tidak pernah ingin menyelesaikan masalah orang lain. Peuteun-peuteun até tanyoe kak, peuteun-peuteun até tanyoe untuk rasa tahu, ingin tahu pada masalah gob laén. Nah, yang kedua, jangan mengambil jalan pintas dalam hal kita beribadah. Bék cok nyang wajéb dong sunat peubuet jih. Untuk tapeubuet wajéb dong siôh bagah. Lam seumayang nyang wajéb dong peue? Fatihah. Takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir. Saleuem. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladdallin. Amin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nyan dah. Bak ujong, "Assalamualaikum, assalamualaikum," kali. Bék lagée nyoe, jangan mengambil jalan pintas dalam satu hal kita beribadah. Peupunoe-punoe. Dan ingat, jangan sekali-kali kita mengambil jalan pintas dalam kita beriktikad. Contoh tu, model seumayang sarang dong, dong hana payah rukuk sujud lé. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak meuseujid, tanyoe ka tangah watée. Ka lheueh seumayang. Iban seumayang lagée nyan. Nyang na, ikot lagée na, na ta troh ju. Di nyang na, na, na. Ha. Nah, kamoe lagée nyan peurunoe lé gurée kamoe beugi nunggu. Oh. Oh, nyoe di na. Duk peugah dong, be. Maki cit deungku nyang gét, lagée biasa ju. Toh lagée biasa, lagée biasa. Payah peurunoe lom, teungku meutamon di gampông nyoe. Udahlah, ya. Kemudian jangan kita mengambil satu kesimpulan dalam keadaan marah, baik dalam bermasyarakat ataupun dalam keadaan kita itu dalam berkeluarga. Bingat nyoe, Bang. Bék tapeubutoh masalah, sebab di ketika tanyoe teungoh su'um, syaitan ketika itu dipeubudoh sifeuet beungéh tanyoe. Maka ipakon ureuëng inong keunong taleuek, karena lam keadaan beungéh lakoe hana kontrol. Kutaleuek, kutaleuek. Nyan lheueh taleuek meunyeusai. Teupaak-paak keuduek bak keudè. Hana peue. Cuba peurati. Pakon tataleueng inong tanyoe lam keuadaan beungéh? Lam keuadaan beungéh karena han ék takalon. Maka di ketika kita marah kepada istri kita, bék takalon bak inong tanyoe. Meunyoe takalon bak inong tanyoe, oh, ibeudôh su nyang mangat bak karang kayée tasadeue. Tapi bék bak aneuk, bak inong takalon. Peue cit? Takalon bak aneuk tanyoe. Nyoe meunyoe kutaleuek mak ai, lôn payah kuwéh dari rumoh. Teuka kuwéh teungoh dua uroe teuk uroe raya aneuk gob imeu'en ngon ayah, ayah aneuk lôn ngon soe keu imeu'en kadang ya Allah. Teuk tapoh cara beungéh, nyoe keu bak ayah, bak aneuk tanyoe. Nyang kadang-kadang tanyoe agam lakée meu'ah ba. Hana timang inong tanyoe ada mita inong gob. Nyoe lakée meu'ah ba. Bék lagée nyoe udeb oh. Kana saboh raéh nyan ilée. Meunyam paliang tanyoe. Gét tapeurayeuk aneuk tanyoe daripada tapeurayeuk aneuk gob. Nyoe kon a, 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 a. Ilôn oh, kadang-kadang lôn deungoe nyoe banci tu. Ayo. Inong di rumoh. Inong ngai ngalani ni. Jadi kalau nak meugadih itu mah. Ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oh, kai dia ka paneung. Bék lagée nyan. Meunan takalon inong gob lagak. Lagak inong gob. Kalon juga inong nyoe lagak ci. Lagée nyan ci. Dikode nyoe lé inong gob, takode ma inong tanyoe. Lagée nyan ci. Oh, oh. Oh, jangan lagée nyan. Teubiet di luwa umpama i. Di inong gob lagak, wa peugah, kalon bak inong tanyoe. Walaupun beda biu. Jinoe putéh nyoe meuseungoh. Hana masalah. Nyang meuseungoh keu tukang usaha tanyoe, Bang. Nyoe beuingat, Bang. Kalau seandai jih inong tuha tanyoe tatinggai, hana peuharab inong gob ék di usaha tanyoe. Tanyoe hana teuga sabe, Bang. Tanyoe han sehat sabe. Saboh masa tanyoe akan sakét. Ék ya usaha tanyoe sakét. Meunyoe kon nyang meuseungoh beuna kong tak. Keuligamen mana nyoe? Oh, banci. Sip han sip tu mah. Ya, ya, ha. Ingat, ha. Ya, inong tanyoe. Inong lôn na teungku sundek dak teungku. Meukabu akai tanyoe han sundek, eh. Keureuja gom dong di rumoh han sundek inong. Ujoe tem keureuja meuminyeuk badan tanyoe ngon reuôh. Tawoe rumoh, kamoe inong nyoe bang hana kamoe harab leubeh bak awak nyoe dong. Kamoe sadar kamoe lakoe kamoe wajéb keureuja, hana wajéb meuteumé raseuki. Wajéb keureuja. Kamoe yakin raseuki nyoe Allah tukang jok. Tapi di keutika awak nyoe woe seupôt uroe bajée lagée meuseulendé. Lakée péng bang na péng lam biôk bang untuk julo-julo mapa. Nyoe awak nyoe lagée nyan cit. Awak nyoe main julo-julo, kamoe ma nyang hadeue. Sudah setel biôk. Heeh. Hana kamoe harab leubeh. Hana kamoe teupeue, alah hai hék that lakoe kamoe. Nyoe meu'en gom dong di rumoh soe nyang han beungéh, soe nyang hana ilak. Tanyoe kamoe keuluwarga bang keureuja nyang pasti, walaupun 50 rubée gaji siuroe. Bék lam keureuja hayalan. Nyoe keureuja uroe-uroe mita paéng. Kong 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 keureuja. Pat na bak rambong tuha, rumoh tuha kana jih na ilueng keu paéng. Hana iteupeue paéng deungon ilueng jih jih. Meurumpok 6 senti, 7 senti, 8 senti, ah, miliaran ni. Miliaran. Hana iteupeue paéng sigohlom tamita ka iduek rapat paéng ngon awak paéng laén. Ikah nyoe ka meurumpok ngon cut nyan bék kadong. Diuku tanyoe. Hei, keureuja nyang pasti. Lagée nyan jih udeb. Oh, dah ya? Ha, jangan mengambil satu kesimpulan di ketika amarah kita memuncak. Nyoe beuingat, abang, beuingat. Beuingat. Ha, dah ya? Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah, ka teulat tanyoe. Ha, gohlom keu? Ka jeuet. Oh, gohlom. Dah, tahu apa persoalan dasar kita? Di ketika Allah ingin geupeutamong tanyoe u alam barzakh, yaitu alam yang keempat, maka nyawöng nyang dalam tuboh tanyoe geucabot kembali oleh Allah. Jasad kita yang mati, sementara roh tidak akan pernah mati. Inoe keu takalon, bang. Pat mulia tanyoe, bang. Pajan teuhoreumat tanyoe, bang. Pajan ramé ureuëng takot dan ureuëng seugan keu tanyoe, bang. Pajan? Di ketika, ternyata di ketika roh mantong lam tuboh. Di ketika roh mantong lam tuboh, oh, ureuëng seugan keu tanyoe. Ketika roh mantong dalam jasad, oh, ureueng sayang keu tanyoe. Tapi di ketika roh berpisah daripada jasad, soe watèe nyan nyang seugan keu tanyoe lom? Soe nyang seugan? Ulèe tanyoe nyang hantom imat lé gob watèe nyan bak uroe nyan ditulak-tulak di awak, dicaduek-caduek di ureueng peumanö. Nayuem tanyoe bang di ketika roh berpisah daripada jasad. Beusadar tanyoe. Makajih hana peue lagèe lôn tuan peugah awai bunoe, hana peuharap leubeh, tanyoe hana leubeh. Nyang na peue watèe nyawöng berpisah daripada jasad, nyang ramé ureueng takot keu tanyoe, takot keu tanyoe. Jangankan ureueng laén, kadang inong tanyoe mulai takot ngon tanyoe. Nyoe ibu-ibu umpama tinggai tanyoe dua ngon tanyoe lakoe tanyoe di rumoh. Meuninggai lakoe tanyoe poh 10. Tateupeue meuninggai, tateujeuet éh nong jih. Na buet laén nyan. Tateumau lansia. Tulông! Ka maté! Takot inong tanyoe keu tanyoe, bah. Padahai hana lé meunyawöng. Maka oleh karena demikian, abang kakak ibu lôn tuan ban bandum, hana yum ketika tanyoe nyoe berpisah daripada jasad. Jasad nyoe hana yum. Cuman pakon cit jipumanö, peuglah fardu kifayah mantong. Pakon jipeukubu, geupeukubu tanyoe, baya bèk mubé bak gob. Nyan toh. Hadirin kaum muslimin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, meunan trok tanyoe di alam barzakh. Alam barzakh nyoe kon teumpat jipula manyèt na. Kon teumpat jitanom manyèt na alam barzakh. Nyan alam kubur, nyoe alam dunia mantong. Nyang alam barzakh nyan toh. Alam barzakh itu alam gaib, lebih luas daripada alam dunia ini. Lebih luas daripada alam dunia nyoe. Maka, ibu bapak bang lôn tuan ban bandum, ya, alam gaib nyoe keuh teumpat malaikat Mungkar Nakir menunggu kita. Nyan malaikat Mungkar Nakir cit ka ipreh tanyoe. Tujoh boh langkah teungku dari kubu, hanya ka mulai. Saboh per saboh jawaban, saboh riwayat peugah, Mungkar Nakir ai tanyong bak tanyoe singoh ibu bapak ngon bahasa Arab. "Man rabbuka? Man rabbuka?" Atau "Man rabbuki?" Soe Tuhan gata? Na saboh riwayat peugah ngon bahasa Tibeti. Na oh, doa lom bahasa Tibeti doh. Na nyang tu'oh peugah bahasa Suryani. Nyan oh, lôn teupeue cit bahasa Suryani. Awaknyan muphom bahasa Suryani? Hana, makajih hana lôn peugah. Bak kon peulaén dak lôn peugah dah hana muphom cit awaknyoe. Dak lôn dak hana carông, peue lôn kheun. Sama-sama hana muphom tanyoe. Kemudian nyang keu lhèe na nyang peugah ngon bahasa Ibrani. Ada riwayat mengatakan Mungkar Nakir nyan singoh diteumanyong lam kubu ngon bahasa tanyoe. Ngon bahasa tanyoe uroe-uroe. Ma carông malaikat bahasa tanyoe teungku. Nyoe hana carông malaikat bahasa tanyoe, pakri tuléh desya tanyoe. Ya, mandum carông. Ha, maka tanyoe malaikat nyoe. Nyoe bahasa, kalau kamoe Labu Haji deh, berarti Mungkar Nakir bahasa Jamé. Ya Tuhan ang. Kalau inoe teuk bahasa Aceh, soe Tuhan kah? Kalau awak Indon bahasa Indon, siapa Tuhanmu? Cuman geukheun lam kitab Daqaiqul Akhbar, wajah dan suara Mungkar dan Nakir nyoe tergantung soe nyang tamong keunan. Kalau nyang tamong keunan yaitu orang yang soleh atau yang salehah, maka suaranya lemah lembut, wajahnya cantik bersinar luar biasa. Meunyoe nyang amal-amal saleh tanyong, "Soe Tuhan kah, Pi?" Ka mangat tanyong, eh? "Soe Tuhan kah, Yong?" Mangat tajaweueb. Na pertanyaan bersahabat. Tapi meunyoe nyang tamong lam kubu nyan ureueng batatung ang. Seumayang hana, puasa le tinggai, jakeuet han jeuet peuteubiet, nyoe wajah Mungkar dan Nakir dirobah oleh Allah Subhanahu wa Taala seungeri-ngeri mungkin. Bahkan saboh riwayat peugah muka ijo. Mata mirah itu teubiet, mana lagèe mata udeueng itu. Manyan nyang meurumpok ngon tanyoe, bah. Suaranya bak petir menyambar. Ni tanya bak tanyoe seuleuek mangat. "Soe Tuhan kah?" Mangat tajaweueb, "Allah." Tapi meunyoe tanya, "Soe Tuhan kah?" Tipe seumangat tanyoe. "Soe Tuhan kah? Soe, soe, soe?" Inan geutanyoe mulai, dah kena, hana lé. Meunyoe kamoe hana lé. Nyang tukang jaweueb watèe nyan pertanyaan Mungkar Nakir soe? Amal tanyoe. Jawaban daripada soe Tuhan gata? Allah Tuhan lôn. Allah Tuhan lôn nyang tukang jaweueb watèe nyan sembahyang. Amal seumayang keuh nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi. Maka meunyoe tanyoe hana seumayang bang inoe di donya, hana peulumpoe meujaweub teungoh pertanyaan nyang pertama, "Oh, siapa Tuhanmu? Dan man rabbuka, soe Tuhan gata?" Hana peulumpoe mendapat jawaban ketika itu, "Allahu Rabbi." Walaupun jruek tapa inoe di gampông. Nyoe ka mulai sakét-sakét nyoe, umpama ka mulai sakét-sakét. Nyoe hana apa-apa nyoe. Jantong ka keunong, paru-paru ka keunong. Nyoe payah tapa ju pertanyaan. Lôn teungoh nyoe tanyong lé malaikat teungoh, "Man rabbuka?" Soe Tuhan kah? Lôn jaweueb teungoh, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun nabiyyi." "Wa ma imamuka?" "Al-Qur'anu imami." "Wa ma qiblatuka?" "Al-Ka'batu qiblati." "Wa ma ikhwanuka?" Umpama ditanyong, "Wa ma ikhwanuka?" "Muslimina wal muslimat, mu'minuna wal mu'minat, ikhwani." Nyan dak meukuboh i babah tapai bang, trok keudeh, trok keudeh, meunyék-nyék tanyoe nyan tanyoe, meutapih-tapih tanyoe. Sebab nyang tukang jaweueb Allahu Rabbi nyan keuh amal seumayang tanyoe. Makanya sering lôn tuan sampaikan nyoe keu ulang kaji mantong bang, kakak ibu lôn tuan ban bandum. Seumayang bang, seumayang. Ibu-ibu seumayang. Lôn mantong galak lôn peubuet desya jinoe Teungku paki, pokok jih seumayang. Ndoh. Sebesar apapun kemaksiatan nyang tapeubuet, seuraya apapun desya nyang teungoh talakukan sekarang, seumayang bang bèk tinggai. Nyoe adék-adék seumayang dek bèk tinggai. Nyan toh. Ilôn mantong galak cok ata gob paki Teungku, ata gob cok laju. Seumayang bèk tinggai. Ilôn mantong galak meu-upèk paki Teungku, nyang meu-upèk, meu-upèk laju. Seumayang bèk tinggai. Teungoh tapeuplueng kaméng gob, teudeungoe su azan, peuduek beugèt lé. Kheun bak ngon tanyoe, "Oh, nyoe taseumayang ilèe." Pakon kah? Hana pakon seumayang. Meunyoe cok ata gob, mak? Cok ata gob, cok ata gob, seumayang, seumayang. Kah imum pula imum. Lheueh seumayang teuk, cok balek. Peuplueng balek. Teungoh tameu-upèk ibu, teudeungoe su azan piôh siat, peugah bak ngon tanyoe. Kapreh lé siat pih, Bu. Nyoe bèk tasambong lé ceurita teungoh paih dak, oh, dipok ko seumayang lé hana trép siat, entong teuk lheueh seumayang tu pun balek tu na bagah-bagah tu. Kapreh siat, kapreh siat. Lagèe nyan. Seumayang, bang. Ma jeuet lagèe nyan Teungku, dah hana jeuet dah paki kukheun. Nyoe bèk nyoe boh pengumuman ma singoh beungoh inoe, ipeugah Teungku cok ata gob jeuet, seumayang bèk tinggai. Meu-upèk jeuet, seumayang kon. Nyang cok ata gob teutap hareuem, nyang meu-upèk teutap hareuem. Daripada hana seumayang, nyang ata gob tasampôh cit laju. Makanya seumayang, seumayang. Cok ata gob, cok ata gob. Jeuet Teungku dah hana jeuet dah baki. Ya. Oi lôn kamoe, kamoe Teungku mantong galak meu'en chip bagi Teungku. Nyang chip mantong gon laju. Gon. Seumayang bèk tinggai. Ma jeuet ka lheueh peugah bunoe dah hana jeuet apa takheun. Iya nyan lagi. Meunyoe ureueng nyang hana seunang keu Islam, memang sudah berhasil mereka, sudah berhasil. Padit ramé generasi Islam sekarang lalai. Ka berhasil awaknyan dipeulalé tanyoe deh. Sebab dilée dipeugot game Mobile Legend, aneuk muda bisa meu'en. Dipeutingkat PUBG, nyan pih aneuk muda bisa meu'en. PUBG nyan teuingat awaknyan kan? PUBG meu'en muprang, ha? Nyang bisa tamah-tamah darah, ha? Bisa tamah-tamah aneuk budi, ya? Hanya aneuk muda bisa meu'en, nyoe ho lôn ka tulông lôn biuk, nyoe bak sagoe nyoe ka meukarat dah lôn, ka tamah darah lôn biuk. Ha, bisa lagée nyan inan. Bisa tamah darah, isuntik darah, gét lom tanyoe. Nyan aneuk muda bisa meu'en, maka hana mungkin ureueng tuha meu'en PUBG. Nyoe ho nek yong ka tulông nek siat bak sagoe nyoe nek meutumpok, oh, apa hana mungkin. Ureueng tuha. Tapi sekarang dia, mereka bikin satu permainan domino, domino yang lazim disebut chip, chip. Nyoe kon aneuk muda mantong bisa meu'en, bahkan ureueng tuha bisa ikut berperan dalam permainan ini. Bukan saja laki-laki, bahkan seorang perempuan bisa cit ditegon adanya. Dan yang lebih ironisnya mana? Kon ureueng awam mantong yang bisa meu'en, bahkan teungku-teungku ka diikot meu'en adanya jadi. Sebab mudah that meu'en ni, hana tateupeue tanyoe meu'en nyan dah, dari jakong je tategon. Jingeuk dia tegon ju. Tapreh dong nek tanyoe ikim ngon tanyoe, ka jeuet na. Jackpot, jackpot, ikheun jackpot, ikheun. Skuter, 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 geulanteut. La ilaha illallah. Nyang geupaya. Nyoe abang-abang lôn tuan tanyoe nyang ka meukeuluwarga, bang, rasai ka jeuet bang piôh, bang, ah. Sebab seulama meu'en chip, cuba kalon ramé daripada lakoe-lakoe nyoe atau umat-umat Nabi Muhammad nyoe menjadi penghayal-penghayal kelas kakap. Perhati. Lam babah nyoe jinoe ka mangat ai teubiet seandainya, jikalau, jikalau seandainya, seandainyalah aku menang 30 B. Tulak lé limong si B. Hana teuingat ha, 30 B, ka meureutôh B tandé. Cina han item talo bang oi, Cina han item talo. Cina han item rugoe. Nyang tem kheun rugoe soe nyan keu tanyoe. Tanyoe ureueng Aceh pada umumnya tanyoe dak rugoe. Tanyoe dak rugoe dak untông bak tanyoe. Nyoe teuma leubeh nyoe Aceh. Gadôh kaméng, untông saboh. Untông han leukang pakon. Tanyoe han rugoe, tanyoe husnudzan nyoe bak Allah Taala. Tabloe padé basah, yum 4 ribèe, tarek lé toke 2,5, 1.500 sikilo rugoe. 3 ton, padé péng hi. Tanyong lé ngon tanyoe ka lagot padé ka nyang ka lheueh kutulak aju, yum padé 2,5, maka cok yum 4. 1.500 rugoe padé sikilo, mapeue nyang untông icok. Nyang untông na kata. Maka tanyoe mangat dari peulaku lé gob, mangat dari peulaku lé gob. Sebab untông mandum. Ipeungeut lé gob untông biôh. 10 juta ipeungeut, nyang untông 10, untông 10, kon nyang péng 30, untông 10. Hana tom rugoe tanyoe. Lam posisi lagèe nyoe keu mangat tagoe meu'en. Cina. Nyoe keu meu'ah nyang na Cina, nyoe keu meu'ah. Hana item awaknyan. Siribèe jeuet lugi, lugi geuli. Hana item. Tanyoe untông nyang untông maka jibang sumayang, bang. Sumayang. Alah, nyang ka habéh. Nyang paneuk gigoe bak patah hai keudeh. Pokok item awak sumayang. Ada cit ka? Sebab ngon sumayang nyoe keu mangat batin tanyoe. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam tanyoe maksiat kepada Allah. Saboh masa singoh sumayang nyoe tukang tam jaroe tanyoe cok ata gob. Sumayang tukang tam pikiran tanyoe bak pike nyang hana-hana göt. Pikiran nyoe keu sumayang nyoe keu nyang tukang tam gaki tanyoe untuk bèk jak bak buet nyang hana göt. Kemudian sumayang nyang tukang tam lidah tanyoe untuk kheun keu gob. Makanya keu lam Quran nyang peue? "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Sungguhnya sembahyang dapat mencegah seseorang itu berbuat keji dan mungkar. Keu nyan jih. Pokok sumayang ilèe. Sebab meunyoe kana sumayang ka teunang batin tanyoe, amarah kan teureudam. Makanya meunyoe ureueng nyang sumayang dak mupake lam rumoh tangga, dak mupake-pake, hana roh beureutoh. Hana roh iteubiet kanot rot tingkat. Pakon? Na batasan beungèh ureueng sumayang. Alah, pane nungku jih tungku jih awaknyan kompor gas rot pintu jih. Jih sumayang, cit inong sumayang, lakoe sumayang. Apa? Kurusi. Tapeutamong payah iteubiet mudah sambu. Ente pintu na payah leukang pun lakèe idin. Apa sumayang? Jih sumayang lagèe nyoe, bang. Sumayang yang membuat batin kita tenang, sembahyang yang benar-benar sumayang. Nyang sumayang beuna beutôi ya toh, sumayang nyang sesuai lagèe aturan syariat. Sebab meuulang kali lôn tuan sampaikan. Tanyoe tu, tanyoe nyoe hana dikira ureueng sumayang na dua boh. Yang pertama, ureueng nyang memang hana sumayang, nyan agama hana kira jih sumayang. Luhu hana, maghrib hana, isya hana, suboh hana, asar hana, mana nyan, nyan peue kira sumayang, cah hana sumayang. Nyang keudua, ureueng nyang sumayang, tapi hana itu'oh syarat ngon rukon. Walaupun yakin disumayang, hana muphom syarat ngon rukon, tetap dia tak dikira sebagai orang yang sembahyang. Nyang model sumayang lagèe nyoe, hana mampu sumayang tanyoe abang untuk dipeutentram batin tanyoe. Pakon? Karena nyang tapeubuet kon sumayang. Peue cit ah? Sumayang-sumayangan nyan. Sumayang pura-pura. Geunyai jih, malu rukuk cit lagèe gob, rukuk lagèe gob. Sujud lagèe gob cit, tapi nyang tabaca lam nyan peue? Di ketika benar kita sembahyang, Allahu Akbar. Pakon watèe takbiratul ihram menundukkan kepala kita ke bawah, malu kita kepada Allah. Kita membesarkan Allah, terasa tanyoe, "Ya Allah, lôn hamba nyang hina, ya Allah. Hamba nyang laén." Bèk tapike keunan, bèk tapike keunan, payah tabaca Fatihah. Jadi, Allahu Akbar. Hamba laén, hamba hina. Butuh pertolongan Allah. Mandum-mandum na teuingat. Oh, nyak, ilahi lôn dan kon hana lôn meusapeue meunyoe ka Nabi. Lalu mati, hana cukup meusapeue ija kapan tu. Ni lah dah pikir keunan pajan pada baca aja bunoe. Kon nyan jih, meunyum bak batén, nyum ngon kheun beda, nyum ngon kheun beda. Fatihah baca aja. Alhamdulillah. Watée ka tameunyum Allah Maha Besar, kita ini orang yang hina dina dan mengharapkan rahmat Allah, baru Bismillahirrahmanirrahim. Tapujoe Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Até teuingat dan nyambut. Segala pujoe nyoe milik bagi Allah. Memang Allah lah yang Maha Besar. Ar-Rahmanir-Rahim. Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin. Menjadi raja nanti di akhirat. Hana raja singoh di akhirat. Hana penentu singoh di akhirat selain daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lheueh tapujoe Allah baru taakui, iyyaka na'budu. Karena Allah, segala pujoe bagi Allah, Maha Pengasih, Maha Penyayang, pemilik dari hari kiamat, raja hari kiamat. Baru taakui, iyyaka na'budu. Engkau ya Allah yang kami sembah, wa iyyaka nasta'in. Dan kepadamu ya Allah tempat kami meminta pertolongan. Meunyoe ka taakui tanyoe lakée tulông bak Allah Taala, watée nyan peue? Ihdinas siratal mustaqim. Neupeutunyok kepada jalan yang lurus ya Allah. Inoe keumunyum seumayang, nyoe hana pane na. Alhamdulillah alamin, rahman maliki yaumiddin, waladdallin, amin, ahad, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ini lagi lanjut. Hana nyum sapeue. Contoh ha, mayang taraweh, hana nyum dalam mayang taraweh bang, nyang na muka-muka tanyoe. Ni mubuka tagasak peue nyang jeuet. Trok bak seumayang meuseujid pih. Assalamualaikum, assalamualaikum. Amin ma'bud, amin maujud. Amin lain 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 mulai. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allah alaihi wasallam. Allahu akbar. Dan lagi nyoe. Seusak nafah na trok keunan. Kai ureueng tuha ramé tamong rumoh sakét lam puasa pakon seusak nafah. Beudôh-beudôh rukuk-rukuk sujud meunyoe kancang dah bang. Itu lahar nyoe. Nyoe keuh nyoe. Maka ilah kata Nabi, nikmati seumayang. Maka mo hana muphom makna ayat seumayang, oh, kiban teungku. Na cara mudah khusyuk. Beuawai ju lidah atau beuawai ju até. Peue nyang ikheun lé lidah, até ingat ju nyang ikheun nyan. Contoh nyoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Até ingat ju watée nyan Ar-Rahmanir Rahim. Watée babah kheun Ar-Rahmanir Rahim. Até ingat ju Maliki Yaumiddin. Watée babah Maliki Yaumiddin, até ingat ju Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngon lagée nyoe keuh cara tanyoe khusyuk, tanyoe nyang hana muphom dan mengerti makna daripada ayat seumayang. Hana lheueh até tanyoe ngon seumayang. Lôn hana bisa lagée nyan teungku paki, apa tu saboh tingkat tu. Peue nyang ikheun lé até, lé babah nyan diingat lé até. Alhamdulillahirabbil alamin. Ingat até alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waladdallin, waladdallin. Amin, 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 amin. Kadang supaya mudah nyoe khusyuk kiban teungku. Yang pertama, bacaannya jangan terlalu cepat. Nyoe ingat, tanyoe nyang pemula, pemula jangan terlalu cepat baca Fatihah. Nyoe paleng bagah, tanyoe ureueng nyang phon, pemula. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Etnan, nyang paleng kancang. Bèk takacut gadoh akai tinggai pungo. Meunyoe kancang tabaca ayat seumayang bang, hana peue lumpo tanyoe khusyuk. Hana peue lumpo. Berarti teungku-teungku nyang kancang ayat seumayang, teungku berarti hana keukucuk, bèk peusaban tanyoe ngon teungku tanyoe. Teungku tanyoe ka meuploh thon, ka meuthon dilatih até, sebab bila hatinya terlatih, maka hati ini lebih cepat 1000 kali daripada mulut kita. Nyan jih. Kemudian nyang keuseterusnya, pakri cara jih bèk kancang. Nyang keuseterusnya supaya mangat até nyoe bèk iplueng ho saho, kalon bak teumpat sujud dalam seumayang. Kalon bak teumpat sujud. Bak teumpat sujud kalon. Bèk watèe, sabab nyoe mata jeundela até, geulinyueng jeundela até. Peue nyang dikalon lé mata akan itamong dalam até. Peue nyang dideungoe lé geulinyueng akan itamong dalam até. Contoh, cuba peurati. Tanyoe manök cut, takheun bak kak ai. Kalon adék kah siat mak seumayang. Bèk ka peulaku, kucut ingat kandeuek. Oh, mak. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Keunimoe aneuk adék nyoe. Adék nyoe. Ka dipeukaru jeuet geulan tu, kupumayang kuputée apa ya. Nyan até Fatihah baca aju, ha. Sebab pakon? Karena telinga ini mendengar jeritan daripada anak kita. Pakon teudeungoe geulinyueng tanyoe? Karena pikiran tanyoe bak geulinyueng. Sebab geulinyueng nyoe bang akan tulo meunyoe pikiran hana diikot geulinyueng. Mata nyoe akan buta kalau pikiran hana diikot mata. Hana ditakeumalon meunyoe pikiran tanyoe kon bak mata, bak takalon na. Contoh, ureueng meuhayal, cuba peurati. Nyoe mata ai bak bubong seng. Tapi pikiran bak wak bank. Maka lé uroe jak u rumoh sinoe. Teh putéh. Nyan kon seng adeuh. Awak bank adeuh. Pakon mata tanyoe watèe nyan han deuh keumalon nyan? Cuba peurasa, cuba peurasa. Pakon mata tanyoe watèe nyan han deuh takalon nyan? Karena ketika itu pikiran kita tak ikut apa yang sedang kita lihat. Mata tanyoe buta meunyoe hana pikiran, bah. Oh, berarti Teungku, ureueng pungo tadi Teungku, paki kuntong ah, di keumalon ah, hana pikiran. Kok hana pikiran ureueng pungo? Hana meuakai. Maka tiga gom kita peuhaloh-haloh, oh, mangat pungo daripada gét. Meunyoe gét, oh, tak peusalah tanyoe. Sakét kain. Pakon jih sakét kain? Pikiran tanyoe meu'en. Maka cuba peurati, ureueng nyang sakét, oh, karena terlalu berpikiran, meupikiran. Meupikiran keu sabe nyoe keunoe, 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 nyoe, nyoe, paki nyoe, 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 paki nyoe, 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 paki nyoe, kemudian nyoe paki ka teuseuleusoai, nyoe utang nyoe belum tajok lom, pat tajok péng. Nyoe keunoe. Nyoe keu jaga lé duit. Karena meupikiran nyoe keunoe membuat kita sakit. Cuba kalau ureueng pungo, na sakét ureueng pungo? Seuleuh ureueng. Teutap jalan keureuja, kantong meutamon baju. Nyan bu, na jaga makanan bu, na jaga makanan. Makanya sigoe-goe, kan sigoe-goe kadang-kadang hana tapatéh doh jaga makanan, hana tapatéh doh. Ureueng pungo, makan lantong sampah hai baju. Na tom ureueng pungo tanyoe, seunak. Nah, ya. Pakon? Karena hana meupikiran. Sebab di ketika hana meupikiran, badan tak terbeban. Ketika badan tak terbeban, lai plai. Meunyoe nak subek meupeunyakét, ah, plai. Nah, ada ya? Ha. Ka? Mayang. Kalon. Allahu Akbar. Kalon u barô. Sebab meunyoe takalon u ateueh, peudeuh ikalon lé mata, teutap itamong lam até. Cicak dia takalon, cicak aja keupot lam seumayang. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman, nyoe ho teuma iku ida beuh. Di keupot. Bak jeuem bèk kalon. Teutap taatô jadual tu. Meunyoe seumayang leuhô kalon poh 1.30, nyoe poh 2.30 tu kujak ju blang siat, kemudian tu poh 3.30 kuwoe, kemana-mana seumayang, kemudian poh 4.30 baru kuteubiet u pasi siat. Nyoe ujong tu. Kalon bak teumpat sujud. Dan bak teumpat sujud, bèk takalon tu bak puncak meuseugit dah. Nyan pih jeuet keubuet. Pulang nyoe tukang. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Ar-Rahman, nyoe raya dah puncak nyang cocok ngon tiang nyoe. Ngon ingka seumayang jeuet keubuet. Ngon ingka seumayang jeuet keubuet nyoe. Pakicit kalon bak teumpat keuneng tanyoe. Inan jih. Dan pikiran tanyoe tamé bak peue nyang teungoh tabaca. Insya Allah ngon demikian bisa kita khusyuk. Pajan tanyoe khusyuk lam seumayang? Di ketika kita buta, di ketika kita tuli dalam seumayang, bak watée nyoe akan kita dapatkan buah daripada sembahyang itu sendiri. Ma Teungku ka bisa lagée nyan Teungku? Hana cit bisa. Pakon cit lagée Teungku peugah? Kadang awak nyoe bisa. Teungku ka keutulo lam seumayang Teungku? Hana. Mangko peue jih Teungku peurunoe kamoe? Kadang hana bisa lôn, bisa awak nyoe tamong syeuruga lagée ceurita bunoe awak nyoe cok lôn singoh. Geunyai, nyan ka? Habéh peugah. Nah. Kalon bak teumpat sujud. Walau tanyoe taseumayang lam seupôt. Lam seupôt buta taseumayang. Kalon bak teumpat sujud. Mah hana takalon uku teumpat sujud paki. Mata itu'oh uku pat teumpat sujud tanyoe. Itu'oh. Sebab na kontak antara satu dengan anggota yang lain. Lagée kontak jaroe ngon babah. Jaroe ngon babah na kontak awak. Cuba kalau di tasuk bu, ada tacok bu di jaroe, jaroe icok bu, suleueng bak babah, babah na payah peuhah. Peuhah keudroe. Apa artinya? Ha. Ha. Dan watée babah ikeuneuk tôb, itu peue lé jaroe tarék, han putôh. Itu peue. Hana tabuka babah nyoe pih, hana tapaksa. Dah hana ureueng pajoh bu. Nya. Hana. Hana. Tanyoe hana sadar, bang. Walaupun tapajoh bu lam seupôt, teutap iteupeue lé babah pajan trok jaroe. Teungoh ilawok bu lé jaroe. Nyan babah hana teuhah lé, ya. Kalau seandai hana iteupeue kon teuhah jih babah. Takot enteuk mendadak trok jaroe. Hana. Teutôp cit. Kon hana ureueng pajoh bu lam seupôt teungoh ilawok babah kah? Pakon teuhah? Takot mendadak sampai. Hana. Ya. Meunan dicok bu lé jaroe, meunan dibeuôt, keuneuk trok barô teuhah haba. Ha. Dan jaroe walaupun lam seupôt ditupat pat babah. Apa tu? Hana ureueng pajoh bu lam seupôt, udép lampu ka meutumpôk bak kudok bu hana. Dah hana payah imita lé jaroe pat babah. Hana payah imita, itupat laju. Walaupun lam seupôt. Hana ureueng pajoh bu lam seupôt imita lé jaroe dah. Hana. Nyang meunyoe roh lagèe nyan meulapoh-lapoh bajèe nyoe kuah. Hana. Na kontak antara satu dengan yang lainnya anggota, walaupun dalam keadaan tanyoe lam sumbayang lam seupôt teutap kalon bak teumpat sujud. Ibu bapak, bang lôn tuan ban bandum, rasa jih bang kon peulaén dok. Awai dah mulai, oh, awak ni cerdik dah. Ya. Jadi untuk pertanyaan Mungkar dan Nakir singoh yang pertama, jawaban beutateumé. Allahu Rabbi beuna sumbayang. Momen memperingati Maulid Nabi nyoe bang. Adék lôn tuan ban bandum. Sumbayang. Gata nyang muda-muda adék sumbayang. Nyang tuha-tuha peulom. Bèk pike tanyoe nyang muda hana maté. Maté tanyoe deh. Maté. Kadang hana trok tuha maté tanyoe doh. Sabab nyoe macam jak bak jalan tameu'en. Hana salah tanyoe kadang mulet tamoe honda ipok dek gob. Kancang tamoe honda tapok gob. Serba salah meunyoe Allah keuneuk cabut nyawöng tanyoe le cara bak Allah Taala. Nyang muda tanyoe maté, maka sumbayang dek sumbayang. Ma nyang tuha, nyang tuha hana payah tanyong lé. Cit jatah. Maka nyang tuha-tuha sumbayang. Sabab bila seandai tanyoe nyang ka tuha-tuha nyoe hana sumbayang, jeuet keu wali nikah sigoe. Jeuet keu wali nikah. Wali hana sumbayang, rasa-rasa ék cocok keu wali nikah. Tanyoe bèk tapike keu tanyoe dong, ilèe dah tapike keu aneuk-aneuk tanyoe. Nyoe dua uroe teuk keuneuk tapeugati aneuk tanyoe. Mayang hana, sumbayang, bang. Meunyoe saboh pendapat mengatakan satu pendapat muda mumat bak pendapat nyoe, bang. Kalau seandai tanyoe hana sumbayang tapeunikah aneuk, han sah nikah aneuk tanyoe. Sama, meu'ah lôn peugah dak kuto biu. Sama ngon tapeuzina aneuk tanyoe nyoe, bang, dalam kuleumbu. Mayang. Ini mayang tu kan. Dai kon jeuet keu nyoe, Nabi, oh. Allah tapi geutegur tanyoe kheun peue, "Wahai hamba lôn nyang tuha-tuha, malée keu awak nyoe bak lôn, awak nyoe ka tuha." Supaya malée lôn azeueb awak nyoe sabab ka tuha. Entah leubok ureueng tuha keu malée. Walaupun tanyoe raya badan. Ureueng tuha na ék lé mumet, ha, takheun. Nyan kon keu ureueng tuha ikheun lom, keu tanyoe, ilap kayong. Oh, nyan lawan kah? Macam dulu untuk tinggai, ha? Keu pun teuga tanyoe. Lagèe nyoe keu seolah-olah Tuhan keuneuk kheun bak tanyoe peue? "Wahai hamba lôn nyang ka tuha-tuha, malée keu awak nyoe bak lôn. Sumbayang. Supaya lôn malée teuma lôn azeueb kah," lagèe nyan. Malée lôn azeueb awak nyoe, lagèe nyan lôn azeueb kon gura dah. Macam tuleueng tok diikat mangoe ranté paki keu ija. Lagèe jeulangkung di ujong nyan. Dak nyang raya-raya badan teuk hom. Sumbayang. Sumayang. Hadirin ibu bapak abang lôn tuan ban bandum. Keunyoe cuplikan kecil lôn tuan dapat lôn tuan sampaikan 2 jam ka leubeh kurang lôn tuan dong dikeue bapak ibu. Nyoe, nyoe, na salah na silap ulôn lakèe meu'ah. Kemudian lôn harap bak awak nyoe doa dari awak nyoe. Mungkin kadang malam nyoe Tuan u Banda Aceh, doa daripada awak nyoe beuseulamat keu lôn bak rot seulamat woe, seulamat jak seulamat woe. Jadi, jinoe tameudoa jibiu dan tajak woe jiju. Tak tu. Oh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجيراننا ولصاحبنا ولمن أحب إلينا ولمن أساء إلينا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والنعمة والسلامة والهداية والمغفرة والسكينة علينا وعلى آبائنا وأمهاتنا وجدنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا، خصوصا لأهل هذا القرية، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.